ครับพี่นี้ครับมีครับมีสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับเดี๋ยวอีกประมาณ2 นาทีครับท่านประธานกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับท่านอาจารย์ก็
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีจำนำพิเศษแผนกคดีแรงงานครับกับผมนายมนุเชษฐ์โรจนสิริบุตรผู้พิพากษาศาลชั้นต้นประจำกองผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์คดีจำนำพิเศษในฐานะเลขานุการแผนกคดีแรงงานในศาลอุทธรณ์คดีจำนำพิเศษครับการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลอุทธรณ์คดีจำนำพิเศษเป็นประธานในพิธีเปิดจากนั้นเวลา9 นาฬิกาถึง9 นาฬิกา 15 นาทีเป็นการบรรยายในหัวข้อบทบาทขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO โดยคุณจิตติมาศรีสุขนามเจ้าหน้าที่บริหารโครงการอาวุโสประจำสำนักงาน ILO และเวลา9 นาฬิกา 15 นาทีถึงเวลา 12 นาฬิกาเป็นการบรรยายในหัวข้อการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปกับมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศโดยมิมิสเตอร์อลันเทสผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านมาตรฐานแรงงานสากลและกฎหมายแรงงานประจำสำนักงาน ILO ครับซึ่งการบรรยายในหัวข้อหลังนี้จะเป็นการบรรยายเป็นภาคภาษาอังกฤษโดยจะมีล่ามแปลสดแบบฉับพลันสำหรับท่านที่ต้องการรับฟังเป็นภาษาไทยด้วยครับซึ่งการบรรยายนอกจากในห้องประชุมใหญ่ของศาลอุทธรณ์คดีทำพิเศษในแห่งนี้แล้วยังมีท่านผู้พิพากษาสมทบบุคลากรในศาลยุติธรรมและผู้ที่สนใจซึ่งได้ลงทะเบียนเข้าฟังผ่านระบบ Zoom Meeting จากทั่วประเทศครับก่อนที่จะเริ่มการประชุมขออนุญาตทุกท่านที่รับฟังผ่านระบบ Zoom Meeting จากทั่วประเทศขอความกรุณาท่านปิดไมโครโฟนตลอดการบรรยายนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนของท่านวิทยากรหากท่านมีคำถามขอความกรุณาพิมพ์ข้อความเข้ามาในแชทบ็อกซ์จะมีทีมงานรวบรวมมาให้ท่านวิทยากรต่อไปครับและในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอโนชาชีวิตโสพล
ประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษประธานในพิธีเปิดกรุณาให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานและขอกราบเรียนเชิญท่านอนันต์คงบริรักษ์รองประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับขอเรียนเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับขออนุญาตท่านผู้รับฟังรับชมนะครับระบบ Zoom Meeting อยู่ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะขอเวลาสักครู่นะครับมีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนะเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้เรียบร้อยนะครับขออนุญาตกับเรียนเชิญท่านอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลอุทธรณ์คดีพิเศษครับกล่าวเปิดงานพิธีในวันนี้และกับเรียนเชิญท่านรองอนันต์คงมีรักษ์ครับกล่าวรายงานครับเรียนเชิญครับ เรียนท่านประธานศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษกระผมในฐานะรองประธานศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษและผู้เข้าร่วมการประชุมทุกคนขอขอบคุณท่านประธานศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษแผนกคดีแรงงานภายใต้โครงการเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษวันนี้ตามที่ศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษมีโครงการเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษเพื่อให้ผู้พิพากษาในแต่ละแผนกคดีของศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษได้พัฒนาความรู้ความเชี่ยวชาญตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาการกับผู้มีความรู้เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาพิพากษาคดีและกระบวนการพิจารณาคดีจำนานพิเศษของศาลอุทธรณ์และของศาลยุติธรรมเป็นมาตรฐานเดียวกันรวมถึงการอำนวยประโยชน์ด้านความยุติธรรมแก่ประชาชนได้อย่างถูกต้องรวดเร็วและเป็นธรรมสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรมพศ2565ถึง2568ยุทธศาสตร์ที่เชื่อมั่นศรัทธาการอำนวยความยุติธรรมในการเสริมสร้างความเชี่ยวชาญในคดีจำนานพิเศษและคดีที่มีลักษณะยุ่งยากซับซ้อนทั้งนี้การประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้เป็นงานที่จัดขึ้นโดยแผนกคดีแรงงานในศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษโดยจัดให้มีการบรรยายพิเศษใน2หัวข้อ
ได้แก่บทบาทขององค์การแรงงานระหว่างประเทศโดยนางสาวชิติมาศรีสุขนามเจ้าหน้าที่บริหารโครงการอาวุโสประจำประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำองค์การแรงงานระหว่างประเทศกับการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปกับมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศโดยคุณอลันเพชรผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศและกฎหมายแรงงานในวันนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านซึ่งได้โปรดสละเวลามาบรรยายเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องดังกล่าวให้แก่ผู้เข้ารับการประชุมทุกคนบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษได้โปรดกล่าวเปิดโครงการเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้าร่วมการประชุมต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับค่ะขอบคุณค่ะเรียนรองประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเลขานุการศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษรองเลขานุการศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษและผู้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการทุกท่านดิฉันมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานในประเด็นเกี่ยวกับบทบาทขององค์การแรงงานระหว่างประเทศและการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปตามมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศในวันนี้ปัจจุบันคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเป็นที่สุดเว้นแต่ผู้ความจะได้ขออนุญาตและได้รับอนุญาตจากศาลฎีกาทำให้การพัฒนาองค์ความรู้ของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษเป็นเรื่องที่สำคัญมากนำไปสู่ความน่าเชื่อถือและการยอมรับของบุคคลในสังคมภายในและสังคมระหว่างประเทศและสืบเนื่องจากการที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์ประกอบกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่เกิดขึ้นทำให้องค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุนี้การศึกษาและทำความเข้าใจถึงประเด็นปัญหาทางกฎหมายแรงงานที่เกิดขึ้นสืบเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานดังกล่าวตลอดจนมาตรฐานของกฎหมายที่เข้ามาคุ้มครองหรือรับรองสิทธิของแรงงานที่เกี่ยวข้องจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ของผู้ปฏิบัติหน้าที่ในศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษตลอดจนศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานให้มีความทันสมัยและเป็นไปอย่างมีมาตรฐานสอดคล้องกับพลวัตของสังคมการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ท่านผู้พิพากษาและผู้ที่สนใจทุกท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และภารกิจขององค์กรระหว่างประเทศที่ได้สำรวจและทำความเข้าใจและประเด็นปัญหาทางกฎหมายแรงงานร่วมสมัยตลอดจนได้เพิ่มพูนองค์ความรู้เกี่ยวกับมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศและตราสารแรงงานระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับปัญหาทางกฎหมายแรงงานดังกล่าวทั้งยังเป็นโอกาสอันดีที่ผู้เข้าร่วมในการประชุมทุกท่านที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์แก่กันซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้การพิจารณาพิพากษาคดีของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานในทุกชั้นศาลตลอดจนการปรับใช้และการบังคับใช้กฎหมายขององค์กรต่างๆให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
สอดคล้องกับเจตนารมณ์แห่งบทบัญญัติกฎหมายและบริบทของสังคมโลกที่เปลี่ยนแปลงเป้าหมายสูงสุดในการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนฉันขอขอบคุณมาสุขนามเจ้าหน้าที่บริหารโครงการอาวุโสประจำประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและคุณอลันเปสผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศและกฎหมายแรงงานประจำองค์การแรงงานระหว่างประเทศที่ได้กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ตลอดจนขอขอบคุณผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ได้ดำเนินการจัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ขึ้นบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการเสริมสร้างมาตรฐานการอำนวยความยุติธรรมของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานและขออำนวยพรให้การจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมทุกประการขอบคุณและสวัสดีค่ะ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลอุทธรณ์คดีจำนานพิเศษเป็นอย่างสูงครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับให้เกียรติมอบของที่ระลึกให้แก่ท่านวิทยากรทั้งสองท่านที่หน้าเวทีด้วยครับและขอเรียนเชิญท่านวิทยากรทั้งสองท่านที่หน้าเวทีเพื่อรับมอบของที่ระลึกจากท่านประธานด้วยครับขอเรียนเชิญครับครับขอกราบขอบพระคุณท่านอโนชาชีวิตโสพลประธานศาลอุทธรณ์คดีธรรมพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะครับลำดับต่อไปเป็นการบรรยายในหัวข้อบทบาทขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO โดยคุณจิตติมาศรีสุขนามท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปริญญาโทสังคมศาสตร์มหาบัณฑิตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและความมั่นคงศึกษามหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันประเทศอังกฤษประสบการณ์การทำงานของท่านวิทยากรเป็นเจ้าหน้าที่บริหารโครงการที่ The National Democratic Institute for International Affairs NDI ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระดับนานาชาติท่านเคยเป็นเจ้าหน้าที่บริหารโครงการประเทศไทยมูลนิธิฟิดดิกเนามันซึ่งเป็นมูลนิธิที่ทำงานเพื่อให้เกิดการสื่อสารทางการเมืองและความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อสนับสนุนแนวคิดเสรีนิยมรวมถึงโครงการด้านความมั่นคงของประเทศท่านเคยเป็นที่ปรึกษาด้านวิชาการให้กับคณะกรรมาธิการด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วุฒิสภาเป็นเลขานุการของคณะกรรมาธิการด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาเป็นเลขานุการของคณะอนุกรรมการด้านการปฏิรูปสื่อภายใต้คณะกรรมาธิการด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์วุฒิสภาและเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรพัฒนาเอกชนในระดับจังหวัดและเมื่อเดือนมีนาคมพ.ศ. 2559ท่านได้รับการคัดเลือกให้เป็นสตรีทำงานดีเด่นประจำปี 2559 โดยได้รับการเสนอชื่อและคัดเลือกจากกระทรวงแรงงานปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารโครงการอาวุโสประจำประเทศไทยและประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำสำนักงานองค์การแรงงานระหว่างประเทศประจำประเทศไทยกัมพูชาและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
กรุงเทพมหานครขอเรียนเชิญท่านจิตติมาศรีสุขนามครับค่ะสวัสดีค่ะท่านทุกท่านได้ยินเสียงชัดเจนดีนะคะดิฉันจะขออนุญาตแนะนำตัวเองสั้นๆนิดนึงนะคะตามที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้อธิบายไปนะคะดิฉันทำงานอยู่ที่องค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO นะคะอยู่ที่กรุงเทพนี้นะคะวันนี้มาพร้อมกับคุณอลันเปลเซ่ด้วยซึ่งเป็นที่ปรึกษาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอาวุโสทางด้านมาตรฐานแรงงานและกฎหมายแรงงานนะคะpresentation ที่ดิฉันจะทำในวันนี้จะเป็น presentation ที่ค่อนข้างสั้นนะคะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ10นาทีจะเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ ILO แล้วก็การทำงานของ ILO ในประเทศไทยค่ะค่ะในส่วนแรกนะคะดิฉันจะขออนุญาตแนะนำทุกท่านนะคะว่าเวลาการทำงานของ ILO ในประเทศไทยเนี่ยค่ะสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่เป็นประจำแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราใช้เป็นหลักในการทำงานร่วมกันกับองค์กรไตรภาคีในประเทศไทยนะคะก็คือสิ่งที่เรียกว่า Decent Work Country Program นะคะตัว Decent Work Country Program หรือว่าแผนงานระดับชาติว่าด้วยงานที่มีคุณค่าเนี่ยเป็นแผนงานที่เป็นกรอบนะคะที่สร้างขึ้นภายใต้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับความชำนาญของ ILO แล้วก็สิ่งที่เป็นสิ่งที่ทางองค์กรใจภาคีของ ILO เนี่ยให้ความสำคัญนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเป็นแผนที่ร่างมาจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะนอกจากนี้ยังเป็นแผนที่เกี่ยวข้องแล้วก็ดึงเนื้อหาที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการในการทำงานทั้งหมดของ UN System ในประเทศไทยนะคะซึ่ง ILO หรือองค์กรแรงงานระหว่างประเทศเนี่ยเป็นองค์กรแรกของ UN นะคะก่อตั้งมาก่อน UN นะคะเมื่อ100 ปีที่แล้วค่ะแล้วตัวแผนงานที่มีคุณค่าระดับชาติเนี่ยนะคะหรือ Decent Work Country Program DWCP ที่เราเรียกเนี่ยนะคะเป็นแผนที่ครอบคลุมระยะเวลา4 ปีนะคะเริ่มจากปี2019แล้วก็จะสิ้นสุดในปีนี้นะคะคือปี2565ค่ะตัวคำว่า Decent Work นะคะดิฉันเข้าใจว่าหลายท่านในที่นี้นะคะน่าจะเคยไปเยี่ยมชม ILO ที่เจนีวานะคะซึ่งเป็น Headquarter ของเรามาแล้วก็มีบางท่านได้รับการอบรมนะคะไปร่วมโครงการการอบรมของเราที่ประเทศอิตาลีที่ตูรินนะคะก็เป็นศูนย์ฝึกอบรมขนาดใหญ่ที่สุดของ UN System ด้วยเช่นกันนะคะ Decent Work Country Program เนี่ยนะคะหรือว่าตัว Decent Work เนี่ยหรือว่าคำว่างานที่มีคุณค่าในภาษาไทยเนี่ยค่ะเวลาเราบอกว่างานไหนจะมีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าเนี่ย ILO ให้คำนิยามไว้คร่าวๆก็คือต้องมี4หลักที่สำคัญนะคะสิ่งแรกเลยก็คือต้องเป็นสิ่งที่
สอดคล้องหรือว่าถูกต้องตามกฎหมายนะคะก็คือเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านของสิทธิเสรีภาพแล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายไม่ได้ผิดกฎหมายในประเทศนั้นนะคะในส่วนที่2เนี่ยค่ะ Decent Work Country Program เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการในการจ้างงานนะคะในการทำงานนะคะต้องเป็นงานที่ก่อให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วก็ทำให้เราในฐานะคนทำงานเนี่ยสามารถที่จะมีโอกาสในการพัฒนาหรือว่ามีงานที่มีความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะคะแล้วก็ในลำดับส่วนที่3เนี่ยก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองทางสังคมต้องเป็นเนื้องานที่ให้เราทำได้อย่างมีศักดิ์ศรีนะคะแล้วก็ให้การคุ้มครองทางสังคมหมายความว่าเราสามารถที่จะวันไหนเราเจ็บป่วยเนี่ยเราสามารถที่จะหยุดงานได้เป็นต้นนะคะก็คืออย่างเช่นการที่แรงงานหรือคนงานมีระบบประกันสังคมนะคะหรือว่ามีการให้การดูแลการเจ็บป่วยการรักษาพยาบาลต่างๆเป็นต้นนะคะนั่นคือ1ในลักษณะของงานที่มีคุณค่านะคะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็คือเป็นส่วนที่ให้ความสำคัญกับการเจรจาทางสังคมนะคะเพราะเราเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพูดคุยหรือการเจรจาทางสังคมหรือที่เราเรียกว่า social dialogue เนี่ยนะคะก็จะทำให้เป็นการลดปัญหาพิพาทแรงงานต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะคะงานที่มีคุณค่าก็เลยภาพคร่าวๆนะคะก็จะครอบคลุม4เซกเตอร์หรือว่า4เสาหลักนี้นะคะในส่วนของ ILO กับประเทศไทยนะคะก็ดิฉันอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น1ใน45ประเทศที่ร่วมก่อตั้ง ILO เมื่อ100ปีที่แล้วนะคะอย่างที่เรียน ILO ก่อตั้งหลังจากสงครามโลกครั้งที่1นะคะในปี1919นะคะคศ1919ก็ประเทศไทยเนี่ยได้ส่งคณะทูตนะคะมาร่วมเซ็นสัตยาบันในการก่อตั้ง ILO และหลังจากนั้นเมื่อ UN ได้ก่อตั้งขึ้นภายใต้สนธิสัญญาแวร์ซายน์นะคะก็มีการเชิญให้ ILO เข้ามามีส่วนร่วมเป็น1ใน UN Agency หรือเป็นองค์กรชำนาญการพิเศษนะคะทางด้านแรงงานของ ILO เวลา ILO พูดว่าแรงงานเนี่ยหรือว่าการทำงานเนี่ยค่ะเวลาเราพูดถึงเรื่องของ ILO ทำงานด้านแรงงานเนี่ยเวลาเราพูดว่าด้านแรงงานของ ILO เนี่ยหมายถึงมีนายจ้างแล้วก็มีลูกจ้างรวมกันนะคะแล้วก็มีรัฐบาลของประเทศที่นายจ้างและลูกจ้างนั้นเนี่ยตั้งอยู่นะคะเป็นสมาชิกอันนี้ที่คือสิ่งที่เราเรียกว่าไตรภาคีของ ILO นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้คำว่าลูกจ้างหรือคำว่าแรงงานเนี่ยค่ะก็คือจะครอบคลุมทุกคนที่ทำงานใครก็แล้วแต่ที่ทำงานและมีรายได้ในการหาเลี้ยงในการดำรงชีพได้เนี่ยถือว่าเป็นแรงงานทั้งหมดของ ILO นะคะซึ่งในแผนงานที่มีคุณค่าในประเทศไทยที่เราทำเนี่ยนะคะก็มีการเซ็นเป็น MOU ร่วมกันระหว่างฝ่ายนายจ้างฝ่ายลูกจ้างแล้วก็รัฐบาลซึ่งกระทรวงแรงงานเนี่ยทำหน้าที่ในการ represent รัฐบาลในกระบวนการทำงานของ ILO นะคะก็ในแผนงานนี้นะคะก็ครอบคลุม priority หลักๆนะคะหรือว่าให้ลำดับงานสำคัญอยู่3เนื้องานหลักๆนะคะงานใหญ่และในอันแรกเนี่ยเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างงานกระบวนการในการทำงานหรือว่าด้วยเรื่องของ employment นะคะทำยังไงให้เกิดกระบวนการในการทำงานหรือการสร้างงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลนะคะเราก็มองไปที่3 outcome หรือ3ผลลัพธ์หลักนะคะอันที่1ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของสกิลหรือการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานอันที่2ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำอย่างไรให้กระบวนการในการผลิตหรือว่าการจ้างงานเนี่ยสอดคล้องไปกับมาตรฐานแรงงานนะคะโดยเฉพาะยิ่งมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศในเมื่อประเทศไทยเป็นประเทศส่งออกนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ดูเกี่ยวกับเรื่องของทำอย่างไรให้เกิดกระบวนการในการคุ้มครองแรงงานที่มีประสิทธิภาพนะคะซึ่ง1ในงานนั้นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพของสำนักงานประกันสังคมนะคะในส่วน priority ที่2นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองแรงงานเป็นหลักโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มแรงงานที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่ในภาคเศรษฐกิจนอกระบบนะคะซึ่งคุณอารันเนี่ยก็จะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานแรงงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานกลุ่มเปราะบางนี้ด้วยนะคะแล้วก็แรงงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานที่
เป็นรูปแบบในรูปแบบที่ไม่เป็นที่ยอมรับนะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานเด็กการใช้แรงงานบังคับนะคะหรือว่าการที่ลักลอบพาคนเข้ามาเพื่อจะมาทำงานนะคะก็คือหรือ human trafficking ซึ่งหลายๆท่านคงได้ฟังข่าวเมื่อคืนนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยได้ขยับขึ้นจากเทียร์2 watch list มาเป็นเทียร์2แล้วนะคะจากการที่รัฐบาลสหรัฐได้ประกาศออกมาเมื่อคืนก็ไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์กับประเทศไทยมากนะคะซึ่ง ILO เนี่ยทำงานทางด้านนี้ร่วมกันกับทางรัฐบาลไทยทางกระทรวงพม.แล้วก็กระทรวงแรงงานอย่างเข้มข้นนะคะรวมถึงการท่าด้วยนะคะแล้วก็กรมประมงด้วยนะคะก็ทำให้มีส่วนช่วยในการที่พัฒนามาตรฐานของประเทศไทยในงานที่เกี่ยวข้องกับการงดใช้แรงงานบังคับในกิจการประมงนะคะในอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของงานในด้านของการดูแลแรงงานเป็นแรงงานที่เป็นแรงงานอยู่ในกลุ่มนอกระบบหรือว่าเป็นแรงงานทั่วไปนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความคุ้มครองหรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของที่เราเรียกภาษาอังกฤษนะคะว่า occupational safety and health หรืออาชีวะอนามัยในการทำงานก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของworking condition ต่างๆนะคะเงื่อนไขในการทำงานเป็นต้นซึ่งการทำงานในกลุ่มนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานข้ามชาติด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะที่เป็นแรงงานที่เป็นสัญชาติไทยอย่างเดียวนะคะในส่วน priority สุดท้ายนะคะก็เป็น priority ที่เกี่ยวข้องกับงานหลักของคุณอลันนะคะก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรฐานแรงงานนะคะการพยายามช่วยเหลือประเทศไทยนะคะหรือว่าพยายามให้การสนับสนุนประเทศไทยในการที่จะให้สัตยาบันต่ออนุสัญญา ILO ในฉบับต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสัญญาที่เป็นอนุสัญญาหลักหรือเป็นอนุสัญญาพื้นฐานของ ILO นะคะซึ่งมีอยู่10ฉบับในปัจจุบันนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพของทางฝั่งนายจ้างแล้วก็ทางฝั่งลูกจ้างในประเทศไทยนะคะว่าทำยังไงให้เกิดกระบวนการไตรภาคีที่แข็งแรงให้มีการปรึกษาหารือในการกำหนดนโยบายทางด้านแรงงานต่างๆนะคะรวมถึงการกำหนดนโยบายที่เกี่ยวข้องระหว่าง2ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นไตรภาคีระหว่างการคุยกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างในสถานประกอบการแล้วก็ในระดับประเทศนะคะค่ะอันนี้นะคะดิฉันขอเป็นปูพื้นฐานคร่าวๆนะคะซึ่งหลายๆท่านคงทราบว่า ILO เนี่ยเป็นstandard agency หมายถึงเป็นองค์กร UN นะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นองค์กรที่เซตมาตรฐานแรงงานต่างๆในระดับสากลนะคะซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้นะคะก็จะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยให้สัตยาบันต่ออนุสัญญา ILO เนี่ยนะคะคือทั้งหมด19ฉบับนะคะแล้วก็19ฉบับกับ1พิธีสารนะคะซึ่งในจำนวน19ฉบับนี้ค่ะ7ฉบับนะคะเป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับอนุสัญญาพื้นฐานของ ILO นะคะเราได้ให้สัตยาบันไป7ใน10ฉบับแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ก็ยังเหลืออนุสัญญา87 98นะคะแล้วก็อนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับอาชีวะอนามัยหรือว่า occupational safety and health หรืออีก3ฉบับนะคะที่ยังไม่ได้ให้สัตยาบันนะคะซึ่งคุณอลันก็จะได้อธิบายเพิ่มเติมต่อไปแล้วก็นอกจากนี้ก็จะเป็นให้สัตยาบันอนุสัญญาที่เป็น governance convention ซึ่งหมายถึงอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการปกครองนะคะในการดำเนินในการปกครองประเทศนะคะซึ่งก็เป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานนะคะอนุสัญญาว่าด้วยเรื่องของ employment นะคะซึ่งอนุสัญญาพวกนี้ค่ะเป็นอนุสัญญาที่จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการในการนำอนุสัญญาไปปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการตรวจแรงงานนะคะเป็นต้นค่ะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยนะคะก็จะเป็นที่เราเรียกว่า technical convention หรือว่าอนุสัญญาทางวิชาการทั่วไปนะคะซึ่ง11ฉบับต่างๆนี้นะคะท่านสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะในเว็บไซต์ของ ILO นะคะซึ่งเป็นที่เรียกว่า NORMLEX NORM แล้วก็ LEX นะคะหรือว่าท่านสามารถที่จะ Google คำว่า ratification for Thailand ท่านก็จะพบรายละเอียดทั้งหมดดิฉันแคปหน้าจอมา1อันนะคะซึ่งเป็นfundamental conventions นะคะก็คือเป็นอนุสัญญาหลัก7อนุสัญญาที่ประเทศไทยให้สัตยาบันนะคะค่ะอย่างที่เรียนนะคะ ILO ทำงานในประเทศไทยเนี่ยร่วมกับองค์กร3ฝ่ายนะคะซึ่งฝ่ายแรกเลยก็คือรัฐบาลนะคะก็เป็น
โดยหลักแล้วเนี่ยก็จะทำงานกับกระทรวงแรงงานเป็นหลักเนื่องจากว่า IO ทำงานทางด้านแรงงานนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะ10 ปี14 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ย IO ทำงานไม่ใช่แค่กับกระทรวงแรงงานเพียงอย่างเดียวนะคะก็จะทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาติหรือว่าแรงงานในภาคเกษตรนะคะเพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่เนี่ยได้รับการคุ้มครองหรือว่าได้รับการดูแลแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานทางด้านการเกษตรค่อนข้างมากนะคะก็จะมีกระทรวงเกษตรแล้วก็มีกระทรวงมหาดไทยในงานที่เกี่ยวข้องกับ migration นะคะแล้วก็มีกระทรวงพม.กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เป็นต้นนะคะก็จะมีกระทรวงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกรมประมงหรือว่ากระทรวงเกษตรแล้วก็หรือว่าทางกระทรวงทรัพยากรก็มีนะคะเพราะว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับแรงงานที่อยู่ในป่าทำงานร่วมกับ FAO อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนอกจากนี้ค่ะเราก็ทำงานร่วมกับทางสภาองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยนะคะหรือที่เราเรียกว่า ECOT ซึ่งองค์การนายจ้างแห่งประเทศไทยองค์การนายจ้างเนี่ยนะคะที่ขึ้นทะเบียนอยู่กับกระทรวงแรงงานเนี่ยมี15สภานะคะแต่ที่เราทำงานร่วมกับ ECOT หรือสภาองค์การนายจ้างเพียงแห่งเดียวเนี่ยนะคะเพราะว่าสภาองค์ ECOT เนี่ยเป็นสภาที่เป็นสมาชิกของสภาองค์การนายจ้างระหว่างประเทศนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ทำงานร่วมกับองค์การอื่นๆเลยในประเทศไทยเพียงแต่ว่า ECOT จะเป็นตัวหลักในการที่เราทำงานร่วมนะคะนอกจากนี้ค่ะก็จะมีองค์กรนายจ้างอีก4ขอโทษค่ะองค์กรลูกจ้างอีก4องค์กรนะคะก็จะเป็นLabor Congress of Thailand นะคะคือแล้วก็เป็นทั้ง3องค์กรแรกที่ลิสต์อยู่ในหน้าจอตอนนี้นะคะก็คือLCT TTUC แล้วก็ NCPE เนี่ยนะคะเป็นองค์กรที่อยู่ในภาคเอกชนนะคะซึ่งสมาชิกเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วประเทศนะคะส่วนState Enterprise หรือว่าทางรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะคะก็จะเป็นสมาพันธ์รัฐวิสาหกิจสัมพันธ์นะคะที่เราเรียกว่า SERC เนี่ยนะคะก็จะเป็นสภาหลักที่เราทำงานด้วยในประเทศไทยค่ะทั้ง4องค์กรนี้ค่ะเป็นหลักนะคะดิฉันลิสต์รายชื่อคร่าวๆนะคะของโปรเจกต์ต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยที่เราทำงานอยู่ในประเทศไทยนะคะ3โปรเจกต์แรกนะคะก็คือ Ship to Shore เนี่ยถ้าท่านได้พิจารณาคดีที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านประมงนะคะท่านก็จะได้ยินชื่อของโปรเจกต์เหล่านี้ Ship to Shore เนี่ยเป็นงานที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานที่อยู่ในภาคประมงเป็นหลักนะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเดิมเนี่ยทำแต่ในประเทศไทยประเทศเดียวภายหลังเนี่ยก็ได้ขยายในระดับภูมิภาคนะคะแล้วก็โครงการนี้เป็นโครงการที่เราได้รับเงินอุดหนุนนะคะได้รับเงินสนับสนุนจาก EU นะคะจากสหภาพยุโรปนะคะส่วนโครงการที่2โครงการ Triangle นะคะ Triangle เป็นโครงการที่ดูเกี่ยวกับเรื่องนโยบายทางด้าน migration อย่างเดียวเลยนะคะได้รับเงินอุดหนุนได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลแคนาดาแล้วก็รัฐบาลออสเตรเลียเป็นโครงการที่ยาวนานที่สุดของ IO นะคะก็เราได้รับเงินอุดหนุนแล้วก็จะอยู่ไปอีกประมาณ10 ปีนะคะแล้วก็โครงการที่3เป็นโครงการ Safe and Fair Safe and Fair เป็นโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุนจาก EU เช่นกันนะคะแล้วก็เป็นอยู่ภายใต้โครงการ Spotlight Initiative มีอยู่หลายประเทศทั่วโลกนะคะซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับการคัดเลือกนะคะให้ทำโครงการนี้เพราะว่าโครงการนี้มุ่งเน้นไปที่การให้การช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติที่เป็นแรงงานเพศหญิงนะคะเป็นหลักนะคะก็จะเป็นโครงการที่ค่อนข้างป๊อปปูล่ามากๆนะคะเป็นโครงการที่ค่อนข้างโด่งดังเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานทางด้านการให้ความสำคัญกับแรงงานหญิงที่เป็นแรงงานข้ามชาตินะคะอีก 3-4 โครงการถัดมานี้จะเป็นโครงการที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาศักยภาพแรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการ Women in STEM นะคะหรือว่าโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการดู supply chain หรือว่าห่วงโซ่การผลิตนะคะในเอเชียโดยที่มีประเทศไทยด้วยจริงๆโครงการนี้จบลงไปแล้วแต่ว่ายังมีความต่อเนื่องแล้วก็มีเนื้องานที่เพิ่งจะจบลงเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีความต่อเนื่องในตัวเนื้องานอยู่ก็จะประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นประเทศฮีโร่นะคะในโครงการนี้ในการที่เป็นโชว์เคสในระดับเอเชียนะคะแล้วก็ยัง Future Makers เนี่ยเป็นโครงการที่มุ่งเน้นอย่างเดียวเลยนะคะก็คือมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพเยาวชนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนพิการแล้วก็เยาวชนหญิงนะคะในกลุ่มเปราะบางต่างๆก็จะได้รับเงินอุดหนุนจาก
private sector นะคะอันนี้จะเป็นมูลนิธิของธนาคาร Standard Charter นะคะส่วนโครงการถัดมา Rebuilding Better เนี่ยเป็นโครงการที่ได้รับเงินอุดหนุนจาก JP Morgan นะคะก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการให้ศักยภาพของผู้ประกอบการที่เป็นผู้ประกอบการหญิงนะคะในกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กนะคะแล้วก็มีโครงการในการพัฒนาแรงงานแล้วก็มีโครงการอันหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของสำนักงานประกันสังคมนะคะดิฉันอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่ารัฐบาลไทยเนี่ยนะคะไม่ได้ให้เงินอุดหนุน UN Agency เลยนะคะโครงการของ ILO ที่ทำร่วมกับสำนักงานประกันสังคมเป็นโครงการเดียวที่ UN Agency ทั่วประเทศไทยได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลนะคะบอร์ดประกันสังคมได้อนุมัติเงินก้อนนี้มาเพื่อที่จะให้ ILO เนี่ยILO เนี่ยโด่งดังมากนะคะในเวทีโลกเกี่ยวกับเรื่องของงานด้านการคุ้มครองทางสังคมหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า social protection นะคะแล้วสิ่งที่ ILO ช่วยทำมาตลอดก็คือดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบ pension นะคะดูเรื่องระบบบำนาญการให้ความคุ้มครองต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลไทยหรือว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยต้องการอย่างมากก็คือการจัดตั้งคณะสำนักคณิตศาสตร์ประกันภัยคล้ายๆระบบประกันภัยทั่วไปคล้ายๆบริษัทประกันภัยนะคะถ้าท่านจะเทียบแต่ว่าเป็นการประกันทางด้านสังคมล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการคำนวณว่าทำอย่างไรให้ประชาชนทั้งหมดที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยได้รับเงินอุดหนุนต่างๆหรือว่าได้รับการคุ้มครองนะคะแล้วโครงการสุดท้ายเป็นโครงการที่เพิ่งจบไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีงานต่อเนื่องอยู่ก็คือเป็นโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการขยายความคุ้มครองทางสังคมให้ครอบคลุมทุกคนในประเทศไทยซึ่ง ILO เป็น1 ใน 4 UN Agency ที่ทำงานทางด้านนี้แล้วเราก็เป็น Lead Agency ที่ทำนะคะเพื่อดูเกี่ยวกับเรื่องของการให้การคุ้มครองเด็กเงินอุดหนุนเด็กในรูปแบบต่างๆนะคะการให้เงินอุดหนุนแล้วก็การขยายโอกาสในการประกันสังคมให้กับแรงงานที่ทำงานบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นแรงงานไทยหรือแรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานข้ามชาติที่เราเรียกนะคะแล้วก็งานเกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบประกันสังคมทั้งหมดในประเทศไทยให้มีความยั่งยืนนะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงงานคร่าวๆในประเทศไทยซึ่งจะสอดคล้องกับ3 priority หลักที่ดิฉันได้เรียนมาคร่าวๆทั้งหมดค่ะนะคะอันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะก็จะขออนุญาตแนะนำ ILO แล้วก็การทำงานของ ILO ในประเทศไทยไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากถ้าท่านมีข้อเสนอแนะหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะท่านสามารถจะอีเมลมาที่ดิฉันได้นะคะที่jitima@ilo.org นะคะหรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ILO ก็ได้ก็จะมีอัปเดตแล้วจะมีเป็นภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างปนกันเป็นหลักนะคะต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะครับต้องขอบคุณท่านวิทยากรคุณจิตติมาศรีสุขนามเป็นอย่างสูงครับลำดับถัดไปเป็นการบรรยายในหัวข้อการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับกับมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศก่อนที่จะถึงการบรรยายในลำดับถัดไปขออนุญาตพักการประชุมประมาณ5 นาทีครับแล้วพบกันในเวลาประมาณ 9:45 นาทีครับ
ครับท่านอาจารย์ครับ ขออนุญาตดำเนินการรายการต่อไปนะครับในลำดับถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญมิสเตอร์อลันเปสท่านวิทยากรท่านที่สองนะครับ ขึ้นบนเวทีเพื่อบรรยายต่อในลำดับถัดไปนั่นนะครับ ท่านจะมาบรรยายในหัวข้อการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปกับมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศ ท่านสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลีวประเทศฝรั่งเศส ปริญญาโททางด้านสังคมวิทยาจากมหาวิทยาลัยปารีสนองแตปริญญาโทด้านกฎหมายระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยปารีสซอร์บอนประสบการทำงานของท่านวิทยากรท่านเคยเป็นผู้ช่วยวิจัยในแผนกมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศในปี 2533 ท่านเคยเป็นนักวิเคราะห์กฎหมายในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งสภายุโรปสตาร์ทบรูกพ.ศ. 2536 เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศและผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแรงงานในกรุงมะนิลา 2543 ถึง 2546 ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศอาวุโสและผู้เชี่ยวชาญด้านการเจรจาทางสังคมในกรุงมอสโก 2550 ถึง 2557 ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญอาวุโสด้านมาตรฐานแรงงานสากลและกฎหมายแรงงานประจำสำนักงาน ILO กรุงเทพมหานคร ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับมิสเตอร์อลันเปสครับ Thank you very much for the invitation. I have a feedback sound here. So can we? No, I have a feedback sound. Okay. All right. So it's still there. Can we just suppress the sound of this computer or what? Okay. That was a simple solution. Sorry for this technical hiccups. Yes, so that's very much a pleasure to be with you. We had actually a discussion which was very interesting. It's not very conclusive about exactly the topic
the topics that I should discuss with you today. So initially, the idea was to have a discussion on international labor standards relevant to platform work, which is into itself an interesting topic. Although it may be disappointing that there is actually not much in terms of international labor standards that are directly relevant to platform work. And then it was extended to other issues, including the COVID-19, where I think there's even less international labor standards that are directly relevant. And that led me to actually propose to have a more structured approach by beginning to maybe update your knowledge, your understanding of what the international labor standards are, what they are not, what are their specificities, and what can be the use that can be made by the judges in their work of the international labor standards. So that led me to have actually a first relatively detailed presentation to make sure that we actually discuss the same, that we agree on what we actually. So my first presentation would be organized along these lines. So three aspects. In my first presentation, which is an introduction to the international labor standards and their possible uses by the domestic courts. First, an introduction to the main features of the international labor standards, which is the adoption, specificity of their adoption, specificity also of the supervision, quite sophisticated system that has been developed over the years by the ILO to monitor the application of international labor standards in member countries. And then lastly, having seen that, and on that basis, what use can be made of ILO standards by the domestic courts. So first, of course, there's a need to recall that the ILO is a tripartite. Well, Kunjitima already, of course, explained that in the Thai context. But the ILO is in general a tripartite organization, which means that virtually no decision can be taken in the ILO without the participation of representative of the employers and the workers of the member states. Here we have to be clear. The ILO is an intergovernmental organization. It means that it comprises only states as members. It is, in that respect, it's very comparable to any other UN agencies, WHO, for instance, UNESCO. But what is specific to the ILO, that these member states are represented at all levels and in all decisions by the three social partners, meaning the government, the employer, the workers' representative. And that includes the International Labour Conference, which is the body that adopts the international labor standards, the international labor conventions, and the international labor
recommendations. That the second very specific characteristic of the ILO is that it's the standard setting organization with the main means of action for the ILO is the adoption of international labor standards, the supervision of their application, and the provision of related technical cooperation, technical assistance to the member states. There's virtually no activity by the ILO, such as the project working in Thailand, that are not based on a standard component that cannot be related to international labor standards adopted by the International Labour Council. Now, what are these international labor standards? What do we talk about when we talk about international labor standards? Well, there are two types of international labor standards: conventions and recommendations. There are also protocols that are adopted, protocols that supplement or amend conventions. There are certain type of conventions that convention that can be only ratified if the basic convention is ratified. And we have recent experience of Thailand. Thailand was the first country in the region to ratify the protocol to the Forced Labor Convention of 1930, the protocol of 2014 to that convention. So Thailand had ratified some time ago Convention 29, then could ratify the protocol to Convention 29, but it assimilated, it has the same status of a convention, meaning that it's an international treaty. It has to be ratified to become binding on the. So the basic feature of this convention, as I mentioned already, is their tripartite adoption. They are not adopted by a conference of government representatives. They are adopted by a tripartite conference where the government have the same say, the equal say as the non-government representative of the different countries have. Actually, they have exactly half, because the composition of the conference, the delegates, there are two titular delegates for the government, plus one for the employer side, and one for the workers' side. And it's a very interesting balance of power, because it means that governments cannot decide against the will of the employers and workers if they agree, and vice versa. So that's really an interesting decision-making situation. The third aspect that is important is that the conventions and recommendations have to somehow find the right balance between their universality. So they must be such as to apply in all countries in the world, in all member states, and virtually it's all countries, 187 member states now. So they have to set a minimum standards that can be applied by all countries, but at the same time they must really set standards. So it's always a delicate balance to reach between the ambition of universality
without diluting or completely abandoning the normative content of the instrument. So that's there are a number of solutions to that, including the possibility of introducing flexibility clauses in the conventions that are sort of built-in possibility of reservation to the convention when ratifying. And the last aspect of the international labor standards is that you have, when talking about international labor law, that does not include only the letter of the conventions and recommendations, but also all the practice of the ILO supervisory bodies in monitoring the application of these standards. So when referring to international labor law, we refer to the standards themselves, but also, and sometimes it's even more important, I think, for instance, in the case of freedom of association, principles that have been developed by the supervisory bodies in a form of, I think that should resonate to you, in a form of case law in the exercise of a quasi-judicial review of the application of the standards in the different member states. And that's why it's also important to understand the role of these supervisory bodies and what is actually their work in applying the international labor standards. So the two types of standards are conventions and the protocols, and I told you are equal, same international value as conventions. So they are international treaties. They are legally binding only if and when they are ratified, and the application, their application is supervised by supervisory bodies that are both independent experts, and also tripartite body of the ILO, comprising representative of the governments, the workers, and the employers. As opposed to conventions, recommendations are not legally binding. They are, well, recommendations, policy instruments, I would say, that are not subject to ratification and that are intended to inspire and guide member states, the national policy of the member states. So to date, of course, it's an organization that is no more than a century old. So there are a number of conventions and recommendations that have been adopted over the years. Now we stand at 190 conventions, 6 protocols, and 206 recommendations. But of course, that does not mean that all these conventions are still up to date and useful. Some have been revised over the years. Some have even seen their object completely disappearing. For instance, there are instruments on trimmers and stockers. It's a practice that simply does not exist anymore. It's an occupation that is not there anymore. Obviously, these are instruments that are completely useless. So there has been an effort since the mid-90s to actually systematically review the status of the standards, both conventions and recommendations, and the conclusion
already 20 years ago, was there were 78 up-to-date instruments, up-to-date conventions, and 86 up-to-date recommendations. So when looking at the body of standards, clearly not all international labor standards are equally relevant outside. These instruments are traditionally classified by subject matters, and more recently, they are, well, more recently, already quite some time. Actually, it dates back to the Declaration of 1998 on Fundamental Principles and Rights at Work, that identified at that time 8 fundamental conventions covering 4 areas of, let's say, human rights at work, which are freedom of association and the right to collective bargaining, elimination of discrimination at work, elimination of forced labor, and elimination of child labor. So these are the 4 fundamental areas that were identified in 1998 and that have just been supplemented following the Centenary Declaration, that had just been supplemented by the principles of a safe and healthy working environment, which is itself, as for the other areas, which is itself covered by two conventions. So 10 fundamental conventions and 4 governance conventions. And the governance conventions were characterized as such by another declaration of the ILO, which was the Declaration on Social Justice for a Fair Globalization, date 2008. And the idea of governance convention is that it's conventions that are not so much fundamental as rather being instrumental in the pursuit of the objective of the organizations, including fundamental rights at work. So these 4 governance conventions are the 2 conventions on labor inspection. The idea here is that even if you have the law that is in line with the international labor standards, then it remains that there's a need to ensure enforcement of them. And in the labor sphere, this belongs to the labor inspection. That's the first 2 conventions, 2 governance conventions. Then you have the Employment Policy Convention, which Thailand was one of the first countries to ratify, the Convention 122 of 1964, which requires to have an employment policy to pursue the objective of a full, productive, and freely chosen employment. And here again, there is that idea that, well, it's of course important to protect the rights at work, but it would be meaningless if there's no work, actually. So that the idea here is that there's a need for the employment policy as a first prerequisite to have a labor protection policy. And the last governance convention is a procedural convention, which is Convention 144 on tripartite consultation, which requires the different countries to establish at the national level tripartite procedures to discuss and hold consultations on all matters related to international labor standards, including
ratification of new conventions, participation in the elaboration of new conventions, reporting on the application of conventions, all the aspects of the life of the international labour conventions at the national level. So far, the only governance convention ratified by Thailand is Convention 122. There has been some discussion about the possibility of ratifying Convention 81 on labor inspection. And also, more recently, there was quite some interest coming from the government and also the social partners for the possibility of ratifying Convention 144. Well, these are ideas that are being floated with no. This is a sign that it's actually on the agenda. I was not very successful with this graph, which actually I did not take. But the idea was to show the dynamic of the progression of ratification, or the progression of adoption of convention compared to the number of recommendations that were adopted. Normally it should, but again, that's a question of how to present that in a convincing manner. The idea was to show that there was a rather steep increase after the Second World War, and I think that's interesting for our discussion, our next discussion. And from, let's say, the 2 decades from 1946 to mid-60s, that saw the adoption of very important ILO conventions on the institution of labor market. All these conventions on freedom of association, on discrimination, on employment policy, they were adopted during the labor inspection. Yeah, and all these were adopted at that period of time. And so that's the peak in the creativity of the ILO in terms of standards, maybe from the mid-40s to the mid-60s. And then from, let's say, from the mid-90s, 1990s, a sort of plateau in the adoption of new convention, with the preference to the adoption of recommendations. And even from in the last 2 decades, from 2000, let's say, we started to have year after year International Labour Conference, annual International Labour Conference, with no standard setting item on the agenda. So there's and again, I think it's important to our discussion on, let's say, the up-to-date ILO standards that would address new emerging issues. There's a sort of a fatigue in the adoption of new standards that is quite significant. The first year when there was no new labor standards on the agenda of the conference was in 2005, and since then it has been the majority of the decisions of the International Labour Conference. For instance, the last convention adopted was Convention 190 on violence and harassment at work. It was adopted in 2019. And before that, there was the protocol
2014, and before that, the Protocol to Convention 29, and before that, you had to go back to 2011 to have the Domestic Workers Convention. So there are many reasons for that. One of the reasons is that it's possible that with the body of international labor standards, you have actually exhausted the coverage of all matters relevant to the world of work. There's also clearly a shift in the balance of interest in the tripartite constituents, with the very strong reluctance of the employer side to have new standards. And they are seconded in that reluctance by a number of governments also. So we have that situation in which if there is a discussion to have a new standards, you have the worker side that says, oh yes, we need a convention supplemented by recommendations, and we have the employer side that's the no, there's no need for new standards. If by extraordinary it was found that there was a need for new standards, then it should be only a recommendation. And you have somehow the governments playing between these two opposite this I think I can be relatively, yeah, I can be. I already mentioned that, so that there was that discussion on the quite systematic review that took place from 1995 to 2002 for reviewing the existing instruments and then classifying as in need of revision, out of date, for both conventions and recommendations. And this task was again taken up by the governing body. It's in what is called the standard review, a series of meetings with recommendation by the standards review mechanism that are then endorsed by the governing body to abrogate conventions, which is quite new. It is something that is allowed by amendment to the ILO constitution. So there's not a possibility of abrogating convention. But let's not get into too much of the detail of that. Let's concentrate on the procedure for the adoption of new standards. Here, I want just to, again, I would not go into the detail of all that, but just to give you the flavor of what is the exercise of adopting new conventions or recommendations by the ILO. First, there's a decision that has to be taken 2 years before the year when it will come to the International Labour Conference. And so there's a whole process at the governing body that takes itself at least 1 year. So 1 year. So that makes the first discussion, the first examination of an issue that may be the object of a new standards 3 years, at least 3 years before it actually comes to the International Labour Conference. And then when it comes to the International Labour Conference, there's that double discussion that take place. So 2 successive discussion at the International Labour Conference, with before that the preparation at the national level in replying to questionnaires sent by the office, and then again the conclusions of the first discussion sent back to all the governments for them to make new comments.
I just want to show that it's a very a piecemeal, protracted quasi-legislative exercise, just like you have, the going through different houses of the parliament with amendments and coming back, etc. You have also a quite lengthy procedure to adopt. And what is important also is that there's the work that is being done before and between the two discussion at the conference are more important than the actual discussion that takes place in Geneva or during 2 weeks in Geneva. It's the most important work is done before and between the discussion, the two successive discussions in Geneva. What is interesting is the very last step when new standards are adopted, and this is very unique to the ILO, is that other organizations, they can adopt standards or even a conference, special conference for the adoption of a treaty, for instance, concludes its work. Then there's a new treaty existing, but a new multilateral treaty. But then everybody is free to come back home and completely forget about it. But that's not the case for the ILO, because there's an obligation which is called the obligation to submit to the competent authority, which is the parliament, to submit within 12 months, so before the next session of the International Labour Conference. There's an obligation to submit the new text that have been adopted by the conference to the competent authority. And this is very original, very unique to the ILO. It's a constitutional obligation for all member states, and the purpose is to have a rapid decision on the effect to be given to newly adopted instruments. That, of course, the countries remain completely free to decide what to do or not to do with these instruments. No, we'll never ratify that, or don't think it's relevant. We will not apply that regulation. But it has to be stated at one point. So the government, when transmitting the new instruments to the parliament, must state its position, whether it recommends to ratify or not. So that's really the idea, is that the parliament must be aware of this new instrument, must be aware of the position of the government with respect to that. It's an obligation that is actually monitored by the ILO. The information on what is done for the submission must be sent to the ILO. Now, if the decision to ratify the convention, well, it's of course a sovereign decision. Member states are completely free to decide whether to ratify or not. And of course, it's subject to the consent of the competent authorities in accordance with the constitutional law of each country. But if the ratification is decided, there's an instrument of ratification that must be communicated to the ILO. And here, there are many conventions that require a declaration to be included in the convention. The most typical example is Convention 138 on minimum age. The government, well, the country
has to decide on the minimum age. This minimum age must be declared at the time. Minimum age for admission must be declared at the time of ratification. And then there are optional declarations also that must be that can be used. And this actually it's for the case of flexibility. I told you about the need for flexibility, for built-in flexibility in the convention, and that's what calls for declarations, for instance, to when use is made of exclusions, exceptions, modifications permitted by certain conventions. So there's no possibility of making reservations in general to ILO convention, contrary to other treaties. It's not possible to say, well, we intend to apply the convention except Article 2, paragraph 1 or 2. No, this is not possible. But at the same time, the conventions themselves contain provisions allowing to somehow tailor, to a certain extent, the obligations under the convention, the scope, for instance, of the application, to adapt it to the needs or the special needs or the special problems that a country may face in applying the full. Sometimes you have also conventions that actually have separate and contradictory regimes. I think, for instance, a good example, it's now a convention that is bound to be abrogated, but we had a convention in 1996 on fee charging employment agencies, where when ratifying, choice had to be made whether to regulate fee charging employment agencies or abolish them. Two different. There was the choice that was made. But the overall objective was to somehow control the operation of agencies, but that could be done by simply prohibiting their operation or regulating, licensing their operation. So that's an example where you had then there are conventions that say, well, if there are specific ones of a certain extent, then you have the possibility to not apply the convention to a specific sector of activity, for instance, specific activity, or to part of the territory. These are possibilities, but again, it's only if it's allowed by the convention. It cannot be creation of each ratifying member states. And then the entry into force, well, the convention enters into force 1 year after it's written. So here there's it's a truism, but I think it's even more judges. Is that, well, the obligation, of course, the primary obligation when a convention is ratified is to apply it. The truism here is that as any rule of law, it cannot be applied without an element implied or express, an element of interpretation. So who is responsible to interpret the meaning of the provisions of a convention? Well, it's primarily each ratifying state. We are dealing with
So there's a decentralized system, which is the international system as it exists now, where each ratifying country has to elaborate its own understanding of the obligations it has entered when ratifying an international treaty, and conventions, ILO conventions, are international treaties. So then, of course, this is subject to the application of general rules of interpretation, which are in a treaty, but with now a customary basis, which is the general rules of interpretation of the Vienna Convention on the treaties. So, ordinary meaning of the words, a purpose, object and purpose of the instrument, the basic rule, and in case there still remain need for further interpretation, or if there's no such ordinary meaning or some obscure objective of then we can resort to auxiliary means of interpretation. That's where the situation is a bit interesting for ILO conventions. Is that the conventions on the law of treaties refers to connected instruments as part of the context of the adoption of the convention. Here it's interesting because immediately what comes immediately to mind, and that was the practice for many years for the conference to adopt together convention and the recommendation, and that raised issues of what to do with the recommendation. Can the recommendation that has been adopted together with a convention be used for the interpretation of the obligation under the and there is an interesting thing that there's a report form that is sent to the countries that had ratified the convention for them to report on the obligation. And when there's a parent recommendation, it is appended to the report form with somehow embarrassed explanation by the ILO on the need on saying, well, it may help clarify the meaning or the expectations in terms of application of the, which is a bit delicate things to say. Because yes, on one hand, both instruments were adopted with the same objective at the same time by the same organ. So can be considered, yes, that the recommendation gets some more light on the meaning of the convention. But at the same time, the conference, when it decided to put some provisions in the convention and some provisions in the recommendation, made a clear decision that what is in the recommendation and is not in the convention is not, I mean, it has the purpose of not being binding. So it's not possible to say, well, that to apply the convention, you have to apply the recommendation. Because precisely the recommendation is non-binding. So if the choice was to put some provisions in the recommendation rather than in the convention, it shows the will of the conference not to create obligations on the basis of the. It's a bit tricky exercise to use the recommendation. Normally, the recommendation, the use of would show the recommendation would go farther in the pursuit of the objective of the convention, but it's not a requirement of
And then there's a second auxiliary means of interpretation that is interesting in the Vienna Convention and which can be disputed when applied to the ILO standards, is the reference to the subsequent practice of in the application of the convention. So for the Vienna Convention, if there is a practice that has been followed by several parties to the convention, creates a sort of custom that can be interpreted as the right way to apply the treaty. But here, when we come to the ILO, we have the whole body of the comments of the supervisory bodies on the application of the convention. So is it part of the subsequent practice, the meaning of the Vienna Convention? Again, it's an open question. Now, so primarily the responsibility of ratifying state to interpret the convention. Then you have in the ILO constitution, you have provision that refers to the obligation. It's an obligation under Article 37, paragraph 1 of the ILO. There is a dispute about the meaning, about the interpretation of the convention. And it's not clear here if it's a dispute between member states or between one member state and the organization. Anyway, that question or dispute must be referred for decision to the International Court of Justice. So we have a system, an element of centralization here. If there is a dispute, it must be referred to the International Court of Justice for decision, which is not clear also because the jurisdiction of the International Court of Justice is either to adopt rulings, disputes between states, but when it comes to a request made by an international organization, it's only the advisory opinion. The meaning of what decision in Article 37 of the Constitution of the ILO is not clear. And then there was a second paragraph in the same Article 37 that provided for the possibility of establishing a tribunal to settle dispute. This is Edwood, I would say, of the Constitution of the ILO. There was some attempt to try to revive it in the last decade because of very difficult disputes inside the ILO on freedom of association and the right to strike, whether freedom of association, whether the right to strike could be deducted from the principles of freedom of association of Convention 7. And so there were some new discussions. There were also discussions in the 90s about the possibility of making use of that Article 37, paragraph 2. But again, so the anticipation, and that was based on the experience of the first ILO with the Permanent Court of International Justice at that time, where there were a number of advisory opinions that had a very important control, including for the definition of the mandate of the ILO. There were the first advisory opinion of the CPIG was actually to very important issue for the ILO was to
to discuss the meaning of most representative organizations of workers and employers. The first 1920, I think, the first advisory opinion. And there was a series of advisory opinions, very decisive, for instance, establishing the competence of the ILO to deal with the work in agriculture. Very clear. This was not clear at the beginning, but it was made clear by the International Court of Justice at that time. So the expectation, I guess, in 46, when the new ILO constitution was drafted, the expectation was probably that there would be an explosion of requests for advisory opinions of the new ICGA. And so to avoid that, there was the idea of having a first level quasi jurisdiction. Actually, it was called, it's called the tribunal, to discuss and settle disputes on the interpretation of ILO conventions. But again, it did not work. First, there was not so much demand. I think there was no other UN agencies requested advisory opinion, but the ILO did not. And so there was really no need felt for the establishment of an internal tribunal before going to the Supreme International Court. So I think that's important. Yes, it's interesting for you to know these details, because it's all about the precisely the way the ILO has approached that question of interpretation of conventions that, of course, cannot be separated from the application. So there is no, they don't have the authority to settle possible disputes of interpretation, but there's still a whole body of comments, conclusions, recommendations that are made by the supervisory bodies of the ILO that can help understanding the requirements of the ILO. So the ILO monitors the application of standards. It's one of the most advanced international supervisory mechanisms. Well, it was very much a pioneer in the beginning of 20th century, and for quite some time it remained quite unique. Actually, it was a system that was set up after the First World War, and that was very much imitated by the UN treaty bodies. But I mean, it's imitated, but it's not as, it remains not as sophisticated as it is in the ILO system. And also in regional organization. But it served as the model for many developments in institutional supervision of so there are regular supervision based on reports made, basically, and special procedure, more contentious procedures. It involves expert and tripartite bodies. It allows the full participation of employers and workers' organizations. So they are part of the system of the supervision of standards. And as I mentioned, Convention 144 also involves
the consultation, requires by the government of the employers and workers in all aspects, including the supervision of convention. Here I gave you the text of the constitutional basis for the annual reports on ratified convention. It's interesting because it's the text has not changed since 1919. So the whole idea of regular reporting on the application given to conventions was there from the very beginning of the ILO, and the very wording has not moved. So it has changed. It's not in the same, of course. The provisions was in Article 400 something of the Versailles Treaty. Now it's Article 22 of the current Constitution ILO. And it reads that each member agrees to make an annual report to the International Labour Office on the measure which is taken to give effect to the provisions of the convention to which it is a party. These reports shall be made in such form and shall contain such particular as the governing body may request. So the important thing is that there's the requirement of periodic reports on the application, and that reporting must follow the format adopted by the governing body. And actually, when their new convention is adopted, the next step is for the governing body to adopt a report form on the application of the convention, which actually sets a number of questions under each provision of the convention. And here also we have an element of interpretation. And sometimes governments actually wait for the report form to be adopted by the governing body to consider ratification, because there are elements of interpretation in the report form by an authorized body, tripartite body, so that it has a certain authority without saying the word to interpret. And the element of interpretation here is to say, well, under each article, well, so the convention says you must do that. And then the governing body says, goes into some more detail, depends. In some report, say, well, this implies that you must do this and that to apply that provision of the convention. So the first element also here, the requirements of the convention. So what happened to these reports is that, again, I would not go too much into the details, but it's important to have an idea. So there's a report that is, so there's a calendar for the report. I would not go into the details. There are some reports, well, fundamental conventions and governance conventions are due every 3 years. And for all the other conventions, the reports are due every 6 years. So the regular reporting cycle is 3 years and conventions. So that means that it's not every year report on all the ratified conventions, of course. So the reports are first examined by the committee of experts, and the committee of experts may do nothing, but usually makes comments, which takes the form of direct requests or observations. The committee of experts meets in November, December in Geneva every year, not in 2015. So they're quite exceptional. And then in 2021, it was in a hybrid format. Some experts came to Geneva, but most of actually working from home, teleworking. But the committee of experts meets once a year, November, December, and then review all the reports. And then certain of them makes comments that take the form of direct requests or observation. Direct requests are directly addressed to the government. They are not formally published,
although now everything is available on the web, but they are not formally published. Contrary to the observations, that the observations are published in the report of the whole part of the Committee of Experts report, which is individual observations on the application of convention by the member states. And the consequence of that difference is that when it comes before the conference, the Committee on the Application of Standards of the conference in June, the year after, that the conference committee bases its work only on the report of the Committee of Experts. So only, it discusses only the observations that are in the report and not the direct reports. So that leads me to show that these two bodies are actually extremely different. They could not be more different from one another. First, there's the examination of all the reports on all ratified conventions by the Committee of Experts on the Application of Conventions, which is an independent legal expert body tasked with the assessment of the application of all ratified conventions. You have 20 members named in their personal capacity. They don't represent their government. They are really independent, but of course they come from different regions of the world, so as to represent all regions, legal traditions of the different countries. And for instance, for quite some time, the Thai expert was Professor Vitit Muntaborn, who participated in the Committee of Experts on the application of conventions and recommendations. But then when it comes to the conference committee, we have a completely different idea, because there you have the tripartite political body that discusses selected cases of application of ratification. To give you an idea, there's the report of the Committee of Experts has something like about 700, 800 observations. But the Committee on the Application of Standards will have to pick up only a maximum of 20 cases to discuss at the conference. So that means that first, at the level of the Committee of Experts, that the choice, direct request or observation, an observation usually signals that there is an issue of application. It may not be that serious, but there is an issue. Direct request is more to say, well, will please give us some more details on this aspect of the application of the convention, or maybe even address some minor discrepancies between the national law and practice and the convention. If it goes to the level of an observation, that it points to something more serious. Then, if the case is selected for discussion at the conference committee, then it means that it's really serious, because you have to choose a very limited number of cases, and the discussion at the conference committee means that the government must be able to explain itself before the conference committee engage in a discussion. It's not very pleasant usually. So it's really something that is only for the most serious cases, problems of so this can be relatively rapid. There's no need so that it's about the participation of
of the organizations of workers and employers that are free to make comments, and the comments are actually can be discussed and can be mentioned in the report of the committee of experts, reflected in the comments. So the workers and employers basically are free to participate in the supervision by making known their own views, and not only the report of the government. Yes, and then there's what I call beyond supervision, because it's the reporting on non-ratified conventions and on recommendation. Well, beyond supervision, because there's no obligation to comply. So it's not reporting on compliance, basically. It's reporting on the practice of the country with respect to either a non-ratified convention, which does not carry any obligation, or a recommendation which by nature is not binding. So it's not about compliance. It's more actually the other. It's not about assessing the compliance of the country, but it's rather the opposite. It's assessing the relevance of the instrument. So the question is, well, if you don't ratify a convention, if you don't apply a recommendation, then the problem is with the instrument. Maybe it's not relevant. Maybe it's outdated. So that's more an audit of the standards rather than an assessment of the compliance. The objective is quite different from the provision of the ratified convention. So the reports that are made on non-ratified or recommendation serve as a basis for the general surveys made by the committee of experts. So they are a review of the effect given to the instruments by both ratifying and non-ratifying countries, and obstacle ratification or then the general surveys come for general discussion at the International Labour Conference. And this is a regular, recurrent discussion. So the subject matters of the general surveys are aligned with the recurrent discussion that takes place. I would not go into those details, but it's an element of coherence of the action of the ILO that was introduced by the Declaration on Social Justice, Fair Globalization of 2008. To say, well, coming again and again every 5 years, because that's five topics, 5 areas for that discussion. If I remember correctly, it's fundamental standards, employment, social protection, social dialogue, and occupational. Interesting, because now that occupational safety and health is considered a fundamental. Well, let's not get into that detail, but so the idea is to have every 5 years on one of these topics a general discussion at the conference to see, to review the policy of the organization as a whole, and to assess the relevance of the different modes of action. And standards are among them. And so the idea is to have to include the discussion on the standards aspect of each of these topics, and this is ensured by having aligning the calendar of the recurrent discussion with of the general surveys, of the topic for the general surveys with the topics of the recurrent discussion.
And the reporting on non-ratified conventions and recommendations is also the basis for reporting under the follow-up to the 1998 Declaration on non-ratified fundamental conventions. So countries that have not ratified one or the other fundamental conventions must report every year on the reasons why they still they still have not ratified that convention. Is that the case for instance, for Ireland, with respect to Convention 87? Yeah, the Royal Tiger and the prospects, the reasons for non-ratification and the prospects for ratification of these non-ratified conventions. So one also of the changes introduced by the decision to consider two convention on OSH as fundamental would be to add the obligation to report on their non-ratification under the follow-up to the. So that's for the regular including what I call beyond supervision, because it's not actual supervision, it's more audit of standards rather than the supervision of their application. Now we have special procedures. The first special procedures is the representations that can be made by workers or employers organizations. 24 and 25 of the ILO Constitution. Quite unique, also procedure quite unique to the ILO. It's the possibility for any organization of workers and employers to make a complaint, something in the form of complaint against the government that fails to apply or ratify convention. Important aspect for you is to know that this procedure, like all the other procedure of the ILO, not make it a condition to have exhausted the remedies. So you don't have to. There is a dispute on the application of a convention by Thailand. You do not have to go up to the Supreme Court before being brought before the ILO. So at any point of time, it can be discussed by the ILO. In that case, it's examined by a tripartite committee that is set up by the governing body, and then there are conclusions and recommendations that are adopted by the body and published usually. And then the matter is sent back, since it's ratified convention. If there is an issue not usually sent back to the committee. But what is interesting here is the question of the that there's no requirement of prior exhaustion of domestic remedies, because then you can witness cases in which the two procedures go in parallel at the same time. So that's, for instance, the case on the of application of the convention, termination of employment in France a few years ago. So there was a representation that was made by unions in France, but it was at the same time as there was a discussion. It went to the appeals court and then to the Cour de Cassation, which is the Supreme Court in the judicial order of the France. And there was a discussion actually between the two procedures. The ILO took note of the developments of the French internal procedures, and vice versa. So that was quite interesting. Discuss that more in detail to the cruises by
Then there is the specific complaint before the Committee of Association. Oh, I just skipped that. Well, it's very unusual that complaints by member states or delegates to the International Labour Conference. So here it's another procedure under the Constitution that is a bit strange, because normally it's, well, the origin of the provision for that system of complaint was to remind of the element of reciprocity in the application of standards, because it could be lodged only by a member state against another member state having ratified the same convention. And the idea there was clearly the question of reciprocity of the commitment under international law, under an international treaty. Basically, one country saying, I've ratified that convention and I apply it, but this country, which is also a party to the same convention, does not apply, and therefore I am a aggrieved party because there's no reciprocity the application. Of course, this a bit logic is somehow ruined by the fact that it can also be lodged by delegates at the International Labour Conference. All the recent cases of complaints, there are not so many, were actually complaints lodged by delegates at the conference against and of course it's the most serious procedure available in the ILO. That involves setting up a commission of inquiry that can visit the country, and the recommendations of that commission of inquiry, if a commission of inquiry is set up, then these recommendations are binding. So there's only two possibilities for the state being addressed recommendations by a commission of inquiry. In spite of the reference to recommendation, it's actually binding. So it's either to fulfill the recommendations or to go to the International Court of Justice. And failure to comply may lead to action under Article 33 of the ILO. The closest thing that exists in terms of sanctions in the ILO Constitution. And we have only one case. Cannot say anymore it's recent because it was already 15 years ago. We had only one case in the whole history of the ILO, and it's the case of Myanmar, where it went all the way to the possibility, considering the possibility of triggering the application of Article 53 of the ILO Constitution, which basically recommends to all member states to review their relations with the member state, which is the object of the representation, to ensure that their relations don't contribute to the perpetuation of the violation of ILO Convention. And that was the case of Myanmar in relation to the application of the Forced Labor Convention 29. But the other complaint, the other thing that is called complaint, is the complaints to the Committee on Freedom of Association, which is not a constitutional procedure. It's examination by a standing committee of the governing body. What is interesting here is that it can be lodged even in the absence of ratification of the relevant convention. It's limited to employers or workers' organizations demonstrating a direct interest in the matter. Again, there's no requirement of prior exhaustion of domestic remedies. And then it's examined
when a complaint is declared receivable, it's examined by the Committee on Freedom Association, a tripartite standing committee of the governing body, and the conclusions and recommendations are adopted by the governing body. So there's a certain level of authority here. And the follow-up, when there are issues of legal nature, and when the convention is ratified, then it's sent back to the committee of experts. Thailand has the experience. So Thailand has not ratified Convention 87, and yet it had a series of complaints before the Committee on Freedom Association. Some of them, I think it's interesting for what comes next in our discussion. Some of them actually pointing to massive discrepancies of the Labor Relations Act, Thailand, with the principles, standards and principles on freedom association. And that, in spite of Thailand not having ratified the Convention 87. But still there is and here the authority of the Committee on Freedom Association is based on the ILO Constitution of 1946, which states, it's the Declaration of Philadelphia, which is part of the Convention of 1946, which puts at the forefront the principle of freedom association and imposes obligation, including before the Committee on Freedom Association, for the application of this specific set of standards. Yeah, and so that's the case for well, there have been many cases. Another important aspect that is that you should be aware of is that there's the question of the attribution of the responsibility to the country for any activity that is any action or inaction or omission that is contrary to the principles of on freedom association. So that means that it's not possible for a government to say that well, this is the action of a specific employers, but the government is not responsible. The government is responsible for the application of the principle in the country. And therefore, if the government fails to ensure the application, then it's the responsibility of the government. And it's the same for the courts. When you have rulings of the courts, and that was the case, I think there was I don't remember the case. I think it was a case on railways union. There were rulings of the case in that case. There were rulings of the courts that were contrary to the principle of freedom association, and therefore the question, the responsibility of the Royal Thai government was directly addressed by the governing body. I think that's that completes my. But maybe I'm a bit long. But I think for what we have to discuss now, it's important to know exactly what we are talking about. So that leads me to the second aspect, which is, but it's more in the form of questions to you about the judicial uses of international labor law. International labor law being understood as international labor standards as such, but also all the practice, the quasi case law of
the supervisory bodies in the application of these standards. So there's the possibility first of direct application. And I understand that Thailand is a monist system. So there's with direct application of international law, international treaties, without the need of incorporation by a specific law, which is the case for dualist countries, so monist country. So I'm not sure if the international treaties are at the same level of domestic law or are above, actually, in the hierarchy of standards, if they are even above the statutes of the country. But that means that if use is made of direct application, it's possible, but it's, of course, in practice, it's possible only if the provisions of the international treaty are self-executory, which is not the case of most of the ILO conventions. It's sometimes a question when the first report says, for instance, that questions of how the convention is implemented in the country. Well, can I have the answer? Well, the Constitution says that it's above the law, so there's no, because in practice, when you look at the requirement of the convention, it's not possible. Maybe because the requirements are expressed in general terms and need to be, even in a monist system, need to be translated somehow in the domestic law to be applied. But it can still be a possibility, but it's very seldom the case to use directly the international standards to fill a gap in domestic law. More frequently, there's the possibility to use international labor law to set aside the application of the provision of domestic law that would be contrary. So you have in the books, you have provisions that clearly contradict an obligation of the country under an international treaty, which is, in that case, an international labor convention. And then, therefore, you can just set aside the application of the domestic provision because it is contrary to a provision of the international labor convention. And it can also be the case that can be used to invalidate a provision that would be a national provision that would be contrary to the international labor law. But the practice is limited, even in countries, even in monist countries. Practice that is very limited. More frequently, the international labor law can be used to resolve ambiguities in domestic laws. Because there you have, it's not only a question of pacta sunt servanda, or the binding nature of international treaties, but it's more the general authority of instruments that have been adopted, as explained to you, the very piecemeal process involving a consensus of the tripartite social partners, government, employers, workers. So it's the general authority rather than the legal binding character that can be used there to have an interpretation, solve an issue of interpretation of the national law.
And here again, I can give you an example, which is the Convention 158. And the Convention 158 is interesting. It's a termination of employment convention. Because on the one hand, when it comes to ratification, there's a strong reluctance of many countries to ratify it, and there's an opposition also of the massive opposition on the employer side to the ratification of that. But at the same time, the principles of the convention, the solution of the proposed by the convention, even if not ratified, are in many countries used to interpret the domestic law related to the termination of regulating the termination of employment by the employer. We have an interesting case here. Well, there's a very strong reluctance to ratify and therefore to make it binding on the country, but there's a quite widespread use of the principles of the convention to resolve ambiguities in the domestic law. It's the same when it's unusual because normally it's more the international instruments that are more general, worded in more general terms than the domestic provisions. But it happens that the other way around. Then it's interesting to look at it can be interesting to look at the international provisions to interpret the domestic provisions. And we have also cases in which the recourse is made to the international labor standards to appraise the constitutionality of provisions of the domestic. So the reference to international law, international labor law, is used in an argument about the conformity with the national constitution of a provision of the national. Very interesting case. Not so many of them. I would say that there's an element here of regional tradition. When we look at the examples of the use of the international labor law as a means of interpretation of the domestic law, it's the case of many countries of Latin America. And here there is a history. There is a tradition, a very strong tradition of interest for international labor law. I don't know where it comes from, why there's that custom of regional custom, and it's quite often taken as a reference to interpret the national law. Lastly, there's the question of the sources. Which are the sources that can be invoked when using international labor law? Would it be ratified conventions only? That would make sense, of course, in legal terms. Then there's an obligation. There's an obligation to comply with, and domestic law cannot be against that international obligation. But again, that means that there's the operation remains to interpret the convention now. So should it be also considered as part of the obligation to take on board not only the text of the ratified convention, but also the whole practice of the supervisory bodies in the application of that convention? And lastly, could it also include non-ratified conventions and recommendations? But then the use can be different. Again, the use can be not to set aside
the domestic law, but maybe to interpret only the provisions of the domestic. That concludes my first presentation. So I don't know if you are. I've exhausted my first presentations. I hope you're not exhausted. And I'm open to questions you may have at this stage, or before we move to my second presentation. So if there are no question at this stage, maybe I will have more questions. Yeah, there's a question now. I want to know about ILO Convention number 87 and 98, and another one, which government of Thailand don't ratify the ILO Convention. I want to know the details of the ILO Convention number 87, number 98, and another one. I'm not sure what number of ILO convention. I want to know what that ILO hope that Thailand government in the future will ratify ILO convention number 87, number 98, and another one. I want to government of Thailand to enact what provision. I think it's a core convention. You know, additional convention is the one on ARCH that has not yet been ratified. Maybe more detail. So what is another ILO convention on ARCH that is not yet ratified by Thailand? The core convention. 155, no? So the judge wants to know what are the obstacles that make Thailand not ratify these three fundamental conventions, and how could the law be revised, adjust, or changed in order to facilitate this prospect of ratification? Yes, well, there are three conventions, but the case is very much different between two of them and the third one. The third one is only became only very recently a fundamental convention. It's Occupational Safety and Health Convention, number 155. It was not considered fundamental, basically. It's only the discussion that it was only decided by the last conference in June, so last month, to consider it as fundamental, together with another convention which is ratified by Thailand, which is Convention 187 on the promotional framework for occupational safety and health.
So I don't see much of an issue, much of a fundamental issue to keep the term in not having ratified Convention 155. Well, the country is very much encouraged to consider ratification of 155, but it's not such a burning issue, contrary to the case for Convention 87 and Convention 98. Because Convention 87, so on the freedom of association and protection of the right to organize, of 1948, and the Convention 98 on protection of the right to organize and collective bargaining of 1949. They are somehow the most fundamental of the fundamental conventions. And they are somehow already applied by the Committee on Freedom of Association, because you have a number of cases of the Committee on Freedom of Association pointing to issues that are actually closely related to. So the question of why it's not ratified, it's an open question. I mean, it's a political question. It's regularly on the agenda of the conventions being considered for ratification, but not much progress is made in terms of their ratification. I would say that there's paradoxically something that is interesting and that could be a good starting point for considering the ratification, at least of Convention 87, is that precisely you have the case law of the Committee on Freedom of Association on Thailand, and you have in some of these cases, I don't remember the number of that case, but there's a case that is still at the stage of follow-up, so regularly the government is asked by the information. There is a clear list that is available of the issues in the Labor Relations Act that are contrary to the convention. Committee on Freedom of Association does not apply the convention because it's not ratified by Thailand, but the principle and standards of the convention is more or less the same. So I say the paradoxically good point is that if the government decides to look seriously into the revision of the Labor Relations Act to bring it in line with Convention 87, it has the full explanations in the conclusions and recommendations of the Committee on Freedom of Association. Actually, it's something interesting because I'll be next week. I'll be on mission to Vietnam because Vietnam considers the ratification of Convention 87. It's the last fundamental, well, X8 fundamental convention. It's not ratified by Vietnam. And I actually tell the colleagues in Hanoi that they don't have the advantage of Thailand because they never had complaints on freedom of association. Because no one cared to raise issues of freedom of association in Vietnam. So Thailand is actually in a better position because the roadmap to the ratification is very clear. You have to change the law, and it's clearly indicated on which points the Labor Relations Act must be amended to comply with Convention 87. And once this is done, then there would be no obstacle, no legal obstacle to the ratification and application of Convention 87. But the reason for the going into that process, and that's beyond my understanding. I can only tell you that a few years ago we had informal consultations on amendments
or to the Labor Relations Act that were very good, that went in a very good direction. This was dropped at one point. Was dropped. These were dropped. So it's difficult for me to pass any judgment on that. I mean, it's the sovereign decision of the Royal Thai government to engage or not in the process of amending the law with the purpose of ratifying and applying the convention, both conventions, 87 and 98. ขออนุญาตเสริมนิดนึงค่ะเนื่องจากว่าอนุสัญญาฉบับที่155ค่ะเป็นอนุสัญญาที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เป็นอนุสัญญาหลักที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะแต่ว่าอนุสัญญาตัวนี้อยู่ในแผน Decent Work Country Program นะคะที่จะเป็นหนึ่งใน Priority Convention ที่เราจะทำการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้เกิดการให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาตัวนี้ค่ะซึ่งจริงๆออฟฟิศหมายถึงว่า IO ที่กรุงเทพเนี่ยค่ะทำงานร่วมกับไตรภาคีมาเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วนะคะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องความพร้อมในการให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาเพราะว่าอนุสัญญา155เนี่ยเป็นอนุสัญญาที่ถ้าดูเกี่ยวกับเรื่องของอาชีวะอนามัยความปลอดภัยในการทำงานนะคะประเทศไทยเนี่ยมีพร้อมเกินกว่าที่อนุสัญญากำหนดในหลายๆด้านแล้วอะค่ะก็อยู่ที่ว่ากระบวนการในการที่จะทำให้เป็นทางการในการให้สัตยาบันเนี่ยจะมีมากน้อยหรือรวดเร็วขนาดไหนก็จะต้องตั้งเรื่องมาจากทางกรมสวัสดิ์ของกระทรวงแรงงานนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศในการยื่นให้สัตยาบันค่ะแต่ว่าอนุสัญญาฉบับที่155 87 98 102ว่าด้วยเรื่องของ Social Security นะคะแล้วก็ยังมี144อนุสัญญา144ที่คุณอลันพูดถึงเรื่องไตรภาคีนะคะเป็น Priority Convention ที่อยู่ใน Decent Work Country Program นะคะซึ่งทางออฟฟิศทาง IO ในกรุงเทพเองเนี่ยร่วมกับไตรภาคีเนี่ยให้ความสำคัญที่จะดำเนินการในการให้สัตยาบันต่ออนุสัญญาให้เร็วที่สุดนะคะซึ่ง87กับ98เนี่ยเป็นอนุสัญญาที่คุณอลันว่านะคะว่าก็เป็นอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองค่อนข้างมากนะคะก็จะทำให้จะต้องดูpolitical willingness ในการที่จะให้สัตยาบันด้วยเป็นหลักอะค่ะนะคะก็อันนี้ก็ขอเรียนเพื่อทราบแต่ว่าทางออฟฟิศเนี่ยทำงานร่วมกับไตรภาคีมาตลอดในระยะเวลา20 ปีที่ผ่านมาเพื่อจะให้สัตยาบันต่ออนุสัญญา2ตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยพร้อมค่อนข้างมากแล้วมีแค่ไม่กี่ข้อที่ทางคุณอลันบอกว่าทางออฟฟิศเองคุณอลันเองเนี่ยก็ได้บอกว่าอนุสัญญาอะไรนะคะกฎหมายมาตราไหนบ้างในพรบแรงงานสัมพันธ์ที่ควรจะปรับแก้ให้สอดคล้องกับอนุสัญญาค่ะซึ่งจริงๆอยู่ที่ว่าเราจะพร้อมทำเมื่อไหร่เท่านั้นเองค่ะขอบคุณค่ะ No, clearly the work continues. I mean, on over ratification, I think one convention I mentioned where it's also not clear that exactly the status and the prospects of ratification is Convention 81, the Labor Inspection Convention, important governance priority convention for the ILO. And then we have also discussions on the most recent conventions, Domestic Workers Convention, Violence and Harassment in the World of Work, mentioned the last two conventions by the conference. But of course, I mean again, there is an obligation for the ILO staff to promote and defend the ratification, but at the same time, it remains a sovereign decision. So there's no the government cannot be criticized as such for not immediately ratifying all the fundamental convention. But of course, there is a strong pressure
I would say that there was a very interesting reaction of Thailand, and that's very nicely coincided with the time when I joined the team in Bangkok. There was a representation. So I explained to you what is the representation. So it was made by actually international organization of workers, international unions. So it was a complaint that was made against Thailand for non-application of Convention 29 of the Convention 29 on basically because of conditions on board, conditions of recruitment, and conditions on board fishing vessels that amounted to situations of forced labor. And it was very interesting because the reaction of the government was actually very positive to that procedure. Immediately, the reaction was to say, well, we have an issue with, we recognize that we have an issue with the application of Convention 29 in the fishing industry, and as a consequence, we consider now ratifying the protocol to Convention 29, and the protocol is actually goes much beyond the convention. The protocol requires an active policy, while the Convention 29 was in terms of prohibiting and providing for sanctions. But the protocol goes much farther than that. So the reaction was to say, well, let's ratify the protocol. And Thailand was the first country in the region to ratify the protocol. And then came the logic saying, well, if we have these problems in the fishing industry, is probably because the general conditions of employment and work in the fishing industry are not good. And what can we do to improve these conditions? Let's ratify the Work and Fishing Convention, Convention 188, and that was also done. And Thailand was also the first country in the region to ratify the Work and Fishing Convention. Number 188. So you see, it's not black and white. I mean, you can say that because in respect of that specific issue of work in fishing, the Royal Thai government was very proactive in terms of ratifying, and of course that entailed changing all the laws, the ministerial regulations on the fishing, on the work in fishing. It was a quite intense work. That was obviously there were some external push also for that, and Jitima mentioned the tier 3 initially of the given by the State Department, the U.S. State Department, and then there was also the questions of coming from the European Union, also the possibility of actually restricting imports of seafood from Thailand because of the conditions in the fishing industry. So there were clearly some elements of general international environment but still the reaction was quite proactive, and using the ratification of conventions as a demonstration of the willingness to abide by the conventions, Convention 29. In that, so there are positive in the national in the Thai policies on standards and on ratification of conventions. If there are no other questions, I can move to the last. Actually, this second presentation is bound to disappoint you, because as I
I said that the original request and was to say, well, the ILO standards on platform workers. So as I explained to you, there is the lawmaking at the national levels is already quite difficult, and I mean it takes time between the time of the so at the national level, it takes time for taking into consideration and urging new practice that would call for a specific regulation, a specific adoption of specific legislation. So it's even more the case for the ILO, for the international levels. As I told you, there was very much slowing down of the pace of adoption of new standards over the last 2 decades. And also there's that point, and there's also a more general question of lawmaking approach, which is the same at the national level and the international level, is where is the tipping point where a new phenomenon cannot anymore be addressed by the existing laws and regulations. And so if the question is about platform workers, well, there are instruments in the national law and in the international labor law that may already exist and can be used to apply to situation of platform workers. So the response to the emergence of the problem in different countries has been different. And again, the judges have a very key role there, because one of the most common problems was to characterize the relationship between the platform and the worker as an employment relationship or not, or a general commercial relationship or service provision relationship. And but we don't have very clear picture of in which direction the different courts in different jurisdictions would go. They are very contradictory judicial responses to issues like that when they are raised before the tribunal. But in doing that, and again, as with the different uses that can be made of that I detailed to you, the different uses that can be made by the domestic courts of international labor standards, I can give you some indications on the actually relatively recent developments of international labor standards by the ILO. The notion, and so we take the notion of atypical forms of work. There's also the non-standard forms of employment. Well, you have some of these notion that mostly are the same, but not exactly the same. That I take the atypical forms of work because it's something that
appear for the first time in the Maternity Protection Convention of 2000, number 180, that referred to atypical forms of dependent work. But in that case, the question was not of the existence or not of an employment relationship. Because dependent work points to an employment relationship, but rather the idea was to say, well, to make sure that the coverage included informal employment relationships. So it's not the question of it was not so much the question of the existence of the employment relationship, but rather if it's of the if to cover informal employment, de facto employment relationship without a contract. So to make sure the idea was here to have the widest possible scope, personal scope of the protection of the convention. And this was in response to some issues with the previous convention that I will not go into too much the detail. Another aspect that is also could be considered as the background of the latest development of the ILO standard setting is that there was a number of instruments that were adopted over the years since the very beginning of the ILO, adopting provisions about subcontracting, prohibiting subcontracting or limiting the subcontracting or the loan of workers. And this usually in relation to categories of workers that would be at risk of exploitation because of their special condition of having a limited freedom of movement. So that was the case for the indigenous workers, for instance. That was the case definitely for workers in plantations. And also that's the case in the context of the elimination of forced labor, restricting the conditions in which prisoner can work. And here the principle is they can work. There can be an obligation put to work on convicted prisoners, as long as they are not put at the disposal of a third party, as long as they are not put at the disposal of private enterprises. And also the case for the military conscripts. And here we have both the question of prison labor and work of military conscripts is in Convention 29, which is ratified by Thailand. And here the restriction under Convention 29. So it's a restriction to an exclusion. It's so the Convention 29 does not apply to military service, provided that the conscripts are assigned work of a purely military nature. Here again, it's to prevent situation of exploitation because of the limited freedom of the military conscripts. So that's the background of the latest developments. The first instruments that were addressing atypical forms of work can cover either work. To say atypical, let's begin with what is typical and what was typically the object of the ILO standard settings. It was the usually male worker employed against the salary wage in an enterprise, and
providing the work at the workplace of the enterprise for a single employer, basically, and that's it. So that was the typical situation of employment that was considered. And of course, there were evolving new forms of employment that did not fall into that original model. And the first one that was considered by the ILO was part-time work. And with the adoption in 1993 of the Convention 177 and its recommendation 184. And well, the instruments are not very convincing because it was a very difficult. First of all the discussions on these topics were very difficult actually. But this one began the series of difficult discussion. But there's what remains of the convention is that it's equality of treatment. So it's the question that a part-time worker must enjoy the same rights and the same entitlements in proportion, of course, of the working time than other workers. So that means that they should not be excluded, of course, from the right to organize, from occupational safety and health, from protection against discrimination, they have the same access to social security, very important. Part-time workers who may not reach certain threshold to contribute and be to social security. And also the requirement to promote the free choice of part-time work, because that's also an issue of employment policy. It's a question that is raised in some countries under Convention 122, that certain categories of workers, and in many cases it's women, are stuck in non-voluntary part-time employment, meaning that workers who would be ready and would like maybe to have a full-time employment but don't manage to obtain that full-time employment. That's also the important aspect, is to ensure that part-time work is the choice of the worker. It's not involuntary part-time work. Sure that there's a possibility moving from part-time to full-time, or vice versa, from full-time to part-time, to make sure that actually it's the free choice of all. But very limited, so very limited consequences, I mean, or new development in legal terms with that convention. Another convention that was more about the identification of the existence of the employment relationship was the Homework Convention, because that's another atypical form of work where the worker is not included in a collective of workers in an enterprise, in a workplace, other workers under the clear direction of an employer, but is at home. And so there's situations that are blurred clearly, and so they can be blurred intentionally or not. The home and the workplace, and then between what is exactly the nature of the relation with the employer, with the person, external person giving orders. Is it ordering a product to an independent worker? If it's ordering a product, it may fall in
general commercial law, or not labor law. But again, this has to be assessed to see it's not a way to avoid the application of labor law. And so there's an element of definition here, but that was not very convincing, very promising. So homework, for the purpose of the convention, so homework is defined as work that is carried out by a worker in their own or other premises of their choice, other than the workplace of the employer, against remuneration. And here we have a first elements of the definition of an employment relationship that are interesting, that results in a product or service as specified by the employer, irrespective of who provides equipment, materials, or other inputs used. So, but is it enough, that element of product of service as specified by the employer? Is it enough to characterize an employment relationship? It's not that clear. But that's the maximum that was accepted. So it's in the convention. That's the maximum that was accepted by the employer side in 1996 for the homework 75. And there was actually immediately toned down by another provision that says yes. So the definition of homework is as I told you. So not at the workplace of the employer, against remuneration, and resulting in a product or service as specified by the employers, irrespective, etc. So whatever material is used, the machine belonging to the employer or to the worker. But then the convention added, unless this person has the degree of autonomy and the economic independence necessary to be considered independent worker for national laws, court decision. Here's one side, and then on the other side said, well, if you have the autonomy, if you can demonstrate that there's a certain degree of autonomy, then maybe have an independent worker. Not a very satisfying, at least as far as the convention is concerned, because the recommendation goes in some of the details of the characterize homework as an employment relationship. I remember a few years ago I had the discussion. It was organized by a colleague in Konkan, discussion of the prospects of ratification of that convention. And I don't think it was very high, if at all, on the agenda of the government of Thailand to consider ratifying that convention. Because again, I have to say that some conventions, some ILO conventions are not good. So ratifying the convention that would say one thing and the other, I mean, depending on the national law, is not does not sound like a very useful approach to the question. So yes, so what had the convention is that to require national policy to promote equality of treatment, of course, between home workers recognized as employees and other wage earners. And then system of inspection and remedies and penalties in case of violation of these laws and regulations. But again, if we begin with a problem of the definition, very weak definition, then doesn't make much sense to require that national policy and then inspection and then remedies and penalties. Now we have
more interesting instrument. In that case, it's not in the case where there is a question of the existence of an employment relationship, but we are in a question of a complex employment relationship with potentially at least two employers. It's the case of temporary employment, basically. It's more or less that question of employment by temporary employment agencies. I will not go into the detail of the reasons why we had to adopt that convention. Basically, it had to do with the question of whether private employment agencies were under the previous convention, Convention 96, were to be considered as the employer of the worker, or only as a broker of the employment between an employer and the possible worker looking for a job. So that convention introduces provisions precisely on services provided by the agencies, services consisting of employing workers with a view to making them available to a third party, which is called by the convention user enterprise, which assigns the task and supervise the execution of this task. And then comes the question of allocating the responsibility between the employer, the agency, and the user enterprise. So, because we have an employment relationship which is clearly with the agency, but the execution of the work and the conditions of execution of the work is with the user enterprise, so with the other employer. And the whole idea of the convention, in respect of, because there are other provisions that convention, but in respect of that specific triangular situation, is to ask for measures to be taken to determine and allocate the respective responsibilities of the agency and the user enterprise in relation to a whole series of issues. Collective bargaining. There is a collective agreement in the user enterprise. Does it apply or not to the temporary worker in that user enterprise? Then it raises, if it does not, then it raises a lot of issues about the authority of the collective agreement or the use of temporary workers to actually bypass the application of the collective agreement in the user enterprise. Minimum wages, working time, overworking conditions. Is it possible to have different working time, different working conditions, and level of protection between the employer, the employee of the user enterprise and the temporary worker hired from a temporary employment agency? Of course, occupational safety and health. There cannot be different standards of protection of safety and health of two categories of worker. Then compensation in case of insolvency, protection of workers' claim, maternity protection. All these are issues that have to be clearly stated in the law. Who is responsible for what? Which of the two employers is responsible? And then the employment, and then with the last instrument, but which is certainly the most relevant, but at the same time the less prescriptive, is the employment relationship recommendation of 2006, recommendation 198. It's the result of a factored discussion that took place over almost a decade, more than a decade, the initial preparatory work, of an unsuccessful discussion of contract labor that took place in the 90s,
And it was the first and the only time that we had a double discussion, as I explained to you, at the International Labour Conference that did not conclude. And after 2 years of discussion, well, after the second discussion, so I think it was 1998, no, it was not 1998, it was before that. It doesn't matter. But at the end of the second discussion, the technical committee that was having that discussion at the international conference concluded that it was not in the position to propose instruments to the vote of the plenary of the conference. So the matter was sent back to the office to prepare new proposal. There was a whole series of expert meetings that took place before the matter was put back on the agenda of the conference, more than 10 years later, as a discussion on the employment relationship. So I would say less authority because it's a recommendation. It was not considered anymore possible to have under a binding instrument on such a central topic, but at the same time, so controversial. In which terms, in which language would it be put to address the the wide diversity of national laws and practices in respect of the employment relationship. So that's the first element of limited authority of that it is a recommendation and not a convention. The second element is that when you look at the wording of the recommendation, it's almost academic. As well, somehow it says it's very theoretical, and it gives that in a language that is more descriptive than prescriptive language. Anyway, what the employment relationship recommendation requires is to have a national policy to review, clarify, adapt legislation to guarantee the effective protection of workers in employment relations. Very general requirement. Provide guidance to employers. So that national policy should provide guidance to employers. Measures to combat disguised employment relationships. So you may have, when you think of platform workers, you may have platform work that is actually guys in an employment relationship, de facto employment relationship as an independent contract relationship. Ensure that standards are applicable to all forms of contractual arrangements, including those involving multiple parties, so that if we have several employers, that the result is not that none of the several employers, as for instance in the situation of a triangular employment relationship, does not result that there's no employer that is responsible for anything. But at the same time, of course, the recommendation said that doing so, national policy should not interfere with a genuine civil and commercial relationship. So it's a difficult line. I mean, a very difficult line between the requirements of the conventions. That on the one hand, the fight against this guide employment relationship, but at the same time, it should not interfere with truly independent contract obligations. But what is in, well, yeah, the employment relationship says that the determination of the existence of the employment relationship should be guided by the facts relating to the performance of work and the remuneration of the worker. Whatever is said by the parties on both sides
on how they consider their relationship. And so even if there is an agreement not to consider as an employment relationship, well, the judge in that case would look into the facts, possibly to recharacterize the situation that was not presented as an employment relationship. That's typical. The typical role of the judge is to look into the actual factual situation and to verify that it's not that it corresponds to what the parties said it is the same. That's it. And then the methods for the determination could include, and here again, that was there was really a very strong opposition from the beginning to the end. Over the 10 years of discussion, there was a very strong opposition of the employer side to introducing the presumption, to presuming that with one or two or three maybe elements, there would be a presumption, a general presumption of existence of an employment relationship. So it's only one of the possibilities that are again offered by the recommendations, not even recommended by the recommendations, that are proposed, that are mentioned, that are referred to in the recommendation. So provide for a legal presumption, and there are more one or more relevant indicators, or also determine that certain workers, certain sectors must be considered employed or stuff. No, I would not go into I would not go in, because this is yes. Then it lists the possible indicators of the existence of an employment relationship. There are two categories of such indicators: work performance, conditions in which the work is performed, and payment, how the payment is made to the worker. And so the possible indicators, it's that the work is carried out according to the instructions and under the control of a third party, the employer. It involves integration in the enterprise. So if you're a member of the staff of an enterprise, it's difficult to claim that you're not in an employment relationship. It is performed solely or mainly for the benefit of another person. It's carried out within specific working hours at a workplace specified or agreed by the party requesting the work. It is of particular duration, certain continuity, requires the worker's availability, involves the provision of tools, materials, and machinery by the party requesting. And if you look at many now cases involving Uber, for instance, in different regions of the world, or delivery services, you will see that the courts have taken one or the other indicators to conclude in both ways. For instance, you have some courts who have concluded that Uber drivers were actually free of organizing their time as they liked, and therefore they were not under the supervision, etc. And you had other courts that concluded exactly the opposite on the basis of the same information. Saying, well, but no, because the drivers has to be available, so they are not free of their time. They are not free. They're also not free of refusing an assignment, because then they would be removed from the roster of the possible riders. So on the basis of the same indicators, actually, you had very different, completely opposite conclusions. That's really the art of the judge. I mean, to look into these indicators.
And the other indicator, the other possible indicators, as I said, was about the payment. So is there a periodic payment, a recurrent periodic payment? Does that remuneration constitute the only or the main source of income of the worker? Does some payment provided in kind, food, lodging, transport? Are there the recognitions of entitlements, weekly rest, annual leave? Is there a payment to travel undertaken by the worker, etc., to carry it out? And also, is there or not a financial risk for the worker? If there's no financial risk for the worker, it may point to an employment relationship. If all the risks are assumed by the worker, then maybe it's actually not an employee. But again, we have this criteria that was to keep the case of Uber, because we have many now. We have a very large contradictory case law. It was either taken as a demonstration of the independence or of the dependence of the worker to the platform Uber in that case. So that's all I can tell you as far as well. My assignment was to talk about international labor standards that are relevant to platform workers. So I guess that's not very satisfying. But at the same time, the international labor law is not different in that respect from domestic labor law. In that, if you take, for instance, the most relevant instrument is the employment relationship. It's elements that are in most of the domestic labor laws, and that's the beauty, and then the nobility of the work of the judge to actually characterize situation that they have to do on the basis of the criteria and the indicators that are in the law that they apply, which may include the international labor law. Thank you very much for your attention and your passions. So I don't know if I can at that time open the floor for questions, but I think that if there are questions, we should entertain them. Thank you very much. ไม่ทราบมีท่านอาจารย์ท่านใดมีคำถามไหมครับเชิญครับ ค่ะก็มีทางท่านผู้พิพากษาฝากคำถามมานะคะจะขออนุญาตอ่านคำถามเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ Mr. Alan Pace, there is a here and you're right. Okay, there is a question from our judges, and there are two questions. First question is that we see that the image of labor rights, like there is many change in employee rights in the modern era, such as the right to disconnect. And according to ILO or ILO, what additional rights should an employee have to support the change in technology at work? So can you hear? Yes, okay. Basically, like what additional rights should an employee have to support the change in technology at work? For example, at the moment, there is the
the right to disconnect. And so the judge would like to know like what other rights should the employee have? Yeah, that question is actually not about platform workers. Okay, no, because I did not fully understand. Yes, that's another aspect. That's another aspect of the new technologies. It's the tendency, and it was made. I mean, even more acute with the pandemic, and a lot of workers, including your servants, ILO, were asked to work from home. So it's more telework than it's not work. It's not homework. It's not platform work. It's telework. And even when there's no telework, there is that, I would say, invasion of the private life with the work issues through the new technologies. And yes, you're right. There is now a number of countries that have adopted provisions on the so-called right to disconnect, which in a way should go without saying. I mean, if you should not be expected, and you should not be expected to engage in working activities outside of your working hours. So what is new from the technology, and what is actually the translation, the modern translation of something that is there already before? I'm not sure that there's there's an element of technology that facilitates blurring the separation between work and work and normal life, I would say, assuming that work is a normal. No, but work and private life, basically. But yeah, I'm not sure that it. First of all, I'd like to be sure that it's not something that is acute for certain categories of workers. I would say of some higher level in the hierarchy of the enterprise. And in that case, then it's something that is a more structural problem that from management level, it is expected that there is no limitation of the working time, basically. That would translate in sending emails late in the evening and expecting an immediate response. So addressing the technique can be a way to limit that. But there can be also a more general problem. In some countries, you have actually it's specified in the legislation that the working hours apply only to the lower category, rank and file, I would say, staff, but not to persons in managerial position. And it's of course it's a problem. It's a problem. I remember there was a debate in France some time ago, where there was and again it came from the courts. So it came from the courts. So the French court at one point had to see a case when there was a complaint that was made by an executive that the demand in terms of working time was
completely excessive and was illegal, was against the French law. And the enterprise retorted that that he was in a position of an executive, and therefore the limitations on working time did not exist. And then the court said, well, okay, but then you have to demonstrate. Then yes, because the counterparty of that was that the worker, although there was no limit to the requirement in terms of working time, was free to organize his working time. And then the court said, well, okay, but you have to demonstrate that it's the freedom to organize is actually commensurate with this a certain decision-making level. And the enterprise failed to that test. And therefore, the conclusion was to say, well, the normal working time must apply. So yes, having to come back to the question of the technology, limiting the use of technology, the right to disconnect, for instance, is a good. It's probably a good way of combating this invasion of the private life with working matters. Well, I think that's may agree, but it's something that we know in the island. That we, but personally, I tend to practice my right to disconnect, especially when sometimes it's a problem when I'm on leave for a certain period of time, and then I can't resist from time to time to look at my email box. And I see some horrible things accumulating, all more urgent one than another. It's a bit difficult to completely ignore them. But still that's a question that is for the lawmaker. Thank you very much. Thank you very much. And there is another question from our judge in the room. She asked whether has the convention you spoke about say anything about the rules on apologize or forgiveness doctrine for the employee who commits a serious misconduct. And like for that reason, if the employee who already been forgiven for her or his misconduct or her serious misconduct could get the payment in lieu of notice or severance pay. The convention I can think about in that respect is Convention 158 on termination of employment. So the Convention 158, I try to remember. So it provides for a number of guarantees to the workers whose employment is terminated, including period of notice, the justification, because that's the main requirement. Convention 158 it has to be justified. The termination of employment by the employer must be justified, and include a period of notice and severance pay. But it expressly provide that the employer cannot be expected to serve the notice and to pay the severance pay. I don't remember the wording of the convention, but it precisely addressed serious misconduct. It's not the wording that is exactly used, but there's something that it says something like there would be a period of notice unless the employer cannot be reasonably expected to provide that period of notice. I mean, if you have, for instance, an employee that commits acts of violence on the workplace,
This is clearly a situation in which it's not reasonable to expect the employer not to fire the employee on the spot. And so therefore, but I don't remember. I should look at that. But I don't remember what is exactly the wording. But it's exactly that the situation you think of that is covered by Convention 158. So there is the provision for severance pay unnoticed, except in case of gross misconduct. Thank you very much. ครับในวันนี้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงาน ต้องขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านคุณปิติมาศรีสุขนามและมิสเตอร์อลันเตสเป็นอย่างสูงครับเชื่อว่าทุกท่านได้รับประโยชน์จากการบรรยายในวันนี้ทำให้เราทราบถึงมาตรฐานแรงงานระหว่างประเทศซึ่งเป็นมาตรฐานสากลเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานในสถานการณ์ปัจจุบันที่รูปแบบของการทำงานได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมตามวิถีการดำเนินชีวิตของสังคมสมัยใหม่และโดยเฉพาะในสถานการณ์ของโรคระบาดในปัจจุบันนี้ซึ่งลูกจ้างอาจไม่ต้องมาทำงานยังสถานประกอบการของนายจ้างเท่านั้นเหมือนแต่ก่อนแต่ได้เกิดรูปแบบของการทำงานใหม่ๆขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่บ้าน work from home การทำงานทางไกล telework เป็นต้นรวมถึงการทำงานของคนทำงานในรูปแบบที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มคือการทำงานผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลต่างๆผ่านสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆซึ่งสามารถเรียกรวมๆกันในปัจจุบันได้ว่าเป็นยุคของเศรษฐกิจแพลตฟอร์มหรือดิจิทัลแพลตฟอร์มหรือเศรษฐกิจแบ่งปันหรือเศรษฐกิจชั่วคราว Gig Economy ทั้งหมดนี้มีลักษณะสำคัญคือการจับคู่ความต้องการของผู้เสนอขายสินค้าและบริการกับความต้องการเสนอซื้อสินค้าหรือบริการโดยผ่านกลไกดิจิทัลทำให้ทราบว่าตามหลักสากลระหว่างประเทศทางด้านแรงงานโดยเฉพาะองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการวางมาตรฐานการคุ้มครองทางด้านแรงงานนั้นมีมาตรฐานหรือหลักสากลอย่างไรบ้างในการคุ้มครองคนทำงานเหล่านี้ซึ่งความรู้ที่ได้รับจากวิทยากรทั้งสองท่านในวันนี้นับว่ามีคุณค่าและเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมประชุมเป็นอย่างมากกระผมในนามของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีแรงงานขอขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงและขออนุญาตจบการประชุมเชิงปฏิบัติการในวันนี้สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมด้วยครับสวัสดีครับในลำดับถัดไปนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษนะครับท่านรองประธานนะครับถ่ายรูปร่วมกับท่านวิทยากรทั้งสองท่านและผู้เข้าประชุมทุกท่านที่หน้าเวทีด้วยครับกราบเรียนเชิญครับค่ะเดี๋ยวขอเชิญท่านผู้พิพากษามาถ่ายรูปร่วมกันนะคะถ้าชั้นเดียวไม่พออาจจะขออนุญาตอยู่ชั้น2อีกแถวหนึ่งได้นะคะขอบพระคุณค่ะ